Tua ding tate i hi a thukhun hangin. Halleluiah, vanmi i hi e. Van khua le tui hihna nei van gam mi i hi. Haksatna hih leitungah khualzin lel i hi. Tawntungah i ten nading vangam nuam ahi. Gam hoihzaw lunggulhin nisimin i thum hi. Mang kik ziau ding leitung hoihna ten hong zaw la, khapsa gam zuanin i pai nung kik nawn lo ding. Bangmah in hong khen kei hen Pasian itna tawh. Halleluiah, vanmi i hi e. Van khua le tui hihna nei van gam mi i hi. Haksatna hih leitungah khualzin lel i hi. Tawntungah i ten nading van gam nuam ahi. I khualzinna lampite hong buai zel mah leh, mite gensiat le nuihsanna i thuak zongin, hong thahatsak hong hangsansak hi zaw hen la, van lapite sa-in mailam nawt zel ni e. Halleluiah, vanmi i hi e. Van khua le tui hihna nei van gam mi i hi. Haksatna hih leitungah khualzin lel i hi. Tawntungah i ten nading van gam nuam ahi. Cik ciang tuang ka tung ding hiam, aw ka luah ding gam. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen aw. Khai le a pualam a te zong inn sungah lut in ah, i vekin ah dingto ding hi hang. Revival khawmpi ci-in ah July kha ni 4 ni, ni 5, ni 6 ni, 2023, Pasian in a tate i thungetna cinglo takte thupha hong piaksak in ah, tuni leitung lam a dingin i geelna dungzui in ah a zan tawpna hita hong hi ziau in ah, Pasian hong ompih zel ahih manin ah, nitak sim biakpiaknate ah Khasian hong ompih in, taksa mahmah pan zong damna a ngah bangzah hiam khat a om manin Pasian hehpihna i phat hi. Halleluiah. Khut beng Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Amen, amen, amen. Tuni takin zong thu ngen ding hi hang. Ki-ap ding hi hang. Taksa dam lo, kha dam lo, hih lai mun sanah hong kikhawmte bek hi lo in ah, hong kikhawm lote ading zong tuni in ah nakpi takin thu ngen ding hi hang. A lamdang takin Topa'n na sem hi. Amen. Lai Siangtho kong sim masa ding a, tua khit tak ciangin ah, hiah Sia Kap amah am zel ni in ah, aman hun le vaite apna, sathau nilhna i neih theihna Sia Reverend Kam Khan Kap in sam ding a, amah zong paito hen la. UPCI khawmpi bangah kei ka lung a kim mahmahna pen, hun kipat ma in ah 7 kigualsak in, 8 khawng kigualsak in, a ban a ban a thungetna neihsak in ah, tuni takin ah Sia Kap i am nuam a, hih revival khawmpi a nunung zan Topa'n a lamdang takin ah thupha hong pia in ah, lasate, thugente, thungaite, bangkim khempeuhte ah Kha Siangtho sathau nilhna omna dingin ah i vekin i ki-ap ding a, Sia Kap hong makaih ding a, Lai Siangtho mun khat kong sim zual ding hi. Sawltak Lai Siangtho a lian 2, a neu 40 le 40 panin ah 47 ciang kong sim nuam. I would like to read Acts chapter 2, verses 40 to 47 in Zomi language. Tua ciangin Peter in amaute tungah thu tampi gen thuan hanthawn a, hih migilote gimthuak ding na tuahkhak lohna dingun nomau mahmah in na suahtakna dingun lampi zong ciat un a ci hi. Mi tampi in ama thugen umin tui kiphum uh a, tua ni-in mihing 3000 bang kibehlap uh hi. Amaute in sawltakte tung panin thu sinin amaute tawh kikhawl uh a, amaute tawh an nekhawmin thu zong a ngenkhawm uh hi. Sawltakte in lim le na lamdang tampi bawl uh a, mi khempeuh lamdang a sa mahmah uh hi. Thu um khempeuh kikhawlkhawm omkhawm uh a, a neihsate uh zong a neikhawm uh hi. Amaute in a neih a lamteng uh zuak uh a, a sumte uh pen amau kisapna tawh kizui-in amaute lakah hawm uh hi. Nisimin biakinn ah kikhawm uh a, a innte uh ah an nekhawmin lungdamna le kiniamkhiatna tawh an ne ciat uh hi. I vek dong zui leu cin ka ut a, Pasian phat uh a, khat le khat thupha kideihsakin a om uh hi. Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Khut beng Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Praise and worship makaite hong gen nuam ing. Zan masa in ah praise and worship vocalist-te pen numei khat zong kihel lo hi. Pasal vive hi in ah lamdang sa sim kai ve. Aw, bangci dan hiam ka cih leh, zan nitak tak cianga pasal khat zong kihel lo leuleu. Numei bekbek in praise and worship leader. Sanggampa Kim Sam Lam a bel pasal maw? A leader hi in a dangte ka genna hi, I'm sorry. Tuni tak ciangin ah a vekin ah kipawlkhawm in numei pasal cih om nawn lo cih mah bangin ah PYA te in ah praise and worship leader bang hi. Halleluiah! Halleluiah! Sawltakte tung pan thu sin a cih mah bangin ah sawltakte upna ah a fellowship te hi hang. Halleluiah! Sia Kap hehpihna tawh hong paito henla, zahtakna tawh i sim a, tuni taka i biakpiakna khempeuh sathau nilh na hih theihna dingin ah thunget hong makaih dingin Jesu min tawh i sam hi. Amen. I vekpi in ah thungetna nei ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Hihnate khempeuh nei a, vantung le leitung nei in ah, a bawlsa mite it in ah, nangmah kiang tun kik theih nadingin ah lampi hong kunsak ka Pasian Jesu Topa na min kong phat uh hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, Topa, hih munah nangmah kong muak uh hi. Halleluiah, Kha Siangtho aw, nangmah hih munah kong muak uh hi. Hasadalalala, mimal nuntakna ah, hih kikhopna sung mahmah Topa Pasian nangmah hih lai kong muak uh hi. Damlote damna hi ta hen. A ki-en mite suahtakna hi ta hen. Gupkhiatna kitel nai lote gupkhiatna ka ngahna uh hi ta hen. Tuni-in ah Topa nangmah hih munah hong lian pen ta in. Nangmah hong lian pen in Topa Pasian, hih biakpiakna nong kaisak thei tuamtuamte khempeuh Jesu na min tawh ka hemkhia uh hi. Hong pai laite uh Topa Pasian nangman cidam takin ah thupha hong pia in tonpih in. Topa Pasian tuni-in ah guitar-te thupha pia in. Khuangte thupha pia in. Mic-te thupha pia in. Tutnate thupha pia in. A kigen ding, a kisa dingte khempeuh Topa na khut siangtho ah kong ap uh hi. Minthannate khempeuh na ngai ta in ci-in ah, hun le vai nuntaknate a nungta Nazareth Jesu Khrist na minin na khut siangtho ah kong ki-ap uh hi. Amen. Nakpi takin lungdam, khut beng Topa min pahtawi khawm lai ni. I na awk ding hiam? Hey! Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Tawmcik khat na gamdai pak vo. I praise and worship leader pa muak nuam hi hang. Sanggampa Kim San hi na i theihsa hi. Mi thak hi lo hi, i biakinn sungah zong mi thak hi lo hi. Pasian a zahtak, Pasian a khihtak, Pasian adingin ah a nuntakna a hun khempeuh hong kipiakhia in ah, a diakdiakin ah tutu i khualliante suitcase hoih mahmah, a tam man mahmah, quality sang mahmah khat tek leisak hi. A neih le lam tutu pai tua mah thupha piasak ta hi. Halleluiah. Zan masa nitak hong makaih in ah, teci hong pangsak, hong liang maisak hen o. Amah Baltimore ah pen airport thum om ahi ve. Thum om in ah, ama departure lak dingin ah hong pai vangvang in ah, tua tak ciangin ah amah zong hih lam lawp lua hi tam thei kha, aman amah le Pasian thei in cin. A airport ah pai kha lo kha. Ka airport man lopi cia kileh, nawh tak kileh vingveng leh kamsiatna tawh ci ding hiam, Pasian minthanna kilatna ding zong hi in cin, step ah a khe heksak kha hi. Heksak kha in amah la mi smart mahmah khat hi in ah, zan masa a khela bulna thei lau in nungakte in. Savun hoih mahmah hi la, kigak mahmah, khela na mahmah, a lam la khiam tuan lo, a khena la khiam tuan lo. Ai a zan nitak in a unau nu, sanggam nu PC Larinzai, lasak hun sung in a damna ka ngah hi ci ve aw. Topa minthanna ta hen. Halleluiah. Ama teci pan hong pansak hi ing in ah, tuni tak Topa hong zatsak ding hi. Amen. Praise and worship khempeuh khut bengna tawh khat buak ciacia lai ding. Halleluiah. Halleluiah. A tawp ni amah phat theih kik ding a hun nuam hong pia biak Jesu Pasian minthang tawntung ta hen. Amen. Hong gen ciang na hoih semsem mawk uh ci. Na ngaih bang semsem uh ci. Amen. Late 103-na, Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh ngei kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Vankhuk tungin hong suaktasak a, itna le hehpihna hong pia hi. Amen. Amen. Tuni a nang le ken itna i neih theihna in ah, i biak Jesu in ah Calvary singlamteh tung panin ah a neihsa khempeuh, a sisan khempeuh hong buai in ah, tua panin ah itna ngahte hi mawk hi hang. Ni 50 khit ciangin ah thokik in Jerusalem ah a Kha Siangtho hong kibuak ciangin ah, tua Kha Siangtho sawltakte na ngah in ah, tuate tung pan hong pai tua Kha Siangtho a ngahte hi veng aw. Tua Kha Siangtho a na a ki-it ngaungaute hi veng aw. Tuni in ah leitung ciang bek a i biak Pasian a phat ding hi lo hi hang. Vantung dong a phat dingte hi hang. Amen. Amen. Tuni in ah phat ding ciang Pasian mah na nei khawm ziahziah ding hi hang. Phat ni, phat ni, Topa min phat ni. Halleluiah, halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailungin ka gelh ciang, hong lo phat loin dong thei keng e. Phat ni, phat ni, Topa min phat ni. Halleluiah, halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailungin ka gelh ciang, hong lo phat loin dong thei keng e. Nisim a tawntungin hong itna nong suah den hi. Hun khat khit hun khat hong zawhpih hi. Ka sakna keng hong sik hi. Ka dahna heh hong nem hi. Zingsang khit zingsang hong itna hi. Phat ni, phat ni, Topa min phat ni. Halleluiah, halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailungin ka gelh ciang, nuam lo phat loin dong thei keng e. Nisim ze-etna in huihpi bang hong nawk hangin, lau nawn keng ei tawh hong awk hi. Ka haksatnate sangin hong hehpihna lianzaw lai, haksatna khat khit khat hong zawhpih hi. Phat ni, phat ni, Topa min phat ni. Halleluiah, halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna gel ciang, nuam lo pha lo in om thei keng e. Nisim ze-etna in uipi bang hong nawk a hi. Lau nawn kei kei tawh hong om khawm hi. Ka haksatna sangin, ama hehpihna lian zaw lai hi. Haksatna sangin, Phat ding, phat ding, Topa min phat ding. Halleluiah, halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in ka gel ciang, nuam lo pha lo in om thei keng e. Phat ding, phat ding, Topa min phat ding. Halleluiah, halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in ka gel ciang, peuh ah keng aw. Min manpha ngai mahmah, leitung mite lak in ah, min manpha ngai mahmah. Vantung ah lungdam nuamna, Jesu min na keng tawntung, Jesu min na keng tawntung. Galnam kim kidahna lum, galnam kim kidahna lum. Hehpihna nong kimkot ciang e, hehpihna nong kimkot ciang. Oh, min siangtho suangin thu. Oh, na min in vanglian Topa. Amen. Jesu min a manpha mahmah. Jesu min a manpha mahmah. Bangzah in hong damsa, bangzah in hong damsa. Hong san ciang amah hong sawm, hong san ciang amah hong sawm a, amah maisak laitak. Min manpha ngai mahmah, leitung mite lak in ah, min manpha ngai mahmah. Vantung ah lungdam nuamna, Topa tung i tun ciang, Jesu Min manpha ngai mahmah, vantung ah lungdam nuamna. Jesu min a manpha mahmah. Bangzah in hong damsa, bangzah in hong damsa. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Halleluiah, amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Hey, ha, ha, ha. Amen, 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 amen. pai kan sau, er kan chai kan pai kan chai, er kan chai kan pai, er kan chai kan chau, er kan chai kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan chai kan chai kan chai kan sau, er kan chai kan chai kan chai kan pai, er kan pai kan dai kan pai kan sai kan chai kan pai, er kan pai kan dai kan pai kan chai kan sau, er kan pai kan chai kan pai kan chai kan sau, er kan pai kan chai kan pai kan sai kan chai kan chai, er kan pai kan sai kan chai kan chai kan chai kan sai, er kan pai kan chai kan sai kan sai kan sai, er kan chai kan chai kan chai kan pai kan sau, er kan chai kan chai kan pai kan sai kan chai, er kan pai kan chai kan pai kan sai kan sai kan sau, er kan pai kan sai, er kan chai, er kan sau, er kan sa, er kan chai, er kan chai kan pai kan sai kan chai kan chai, er kan pai kan chai kan pai kan sai kan pai kan sa, er kan pai kan dai kan dai kan chai kan sa, er kan pai kan dai kan pai kan sau, er kan pai kan dai kan pai kan sai. Hey, ha, hey, ha, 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 ha. Er kan chai kan pai kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan pai kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan sai kan chai kan pai kan chai, er kan pai kan chai kan chai kan chai kan chai kan sai, er kan pai kan chai kan pai kan sai kan sai, er kan pai kan dai kan pai kan chai kan chai, er kan pai kan dai kan pai kan chai kan pai, er kan pai kan chai kan pai kan chai kan sai, er kan chai kan chai kan chai kan pai kan sau, er kan chai kan dai kan chai kan chai kan sau, er kan pai kan chai kan pai kan sa, er kan chai kan pai kan sau kan pai kan chai, er kan chai kan chai kan chai kan chai kan sai, er kan pai kan chai kan sai kan chai kan chai kan sai kan chai, er kan pai kan chai kan pai kan sai kan chai, er kan pai kan pai kan chau kan pai kan sau, er kan pai kan chai kan sai kan sai, er kan chai kan pai kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan chai kan chai, er kan pai kan chai kan sai, er kan chai kan chai kan chai kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan pai kan dai kan pai kan sai kan chai, er kan pai kan dai kan pai kan chai kan chai, er kan pai kan dai kan dai kan pai kan sa, er kan chai kan pai kan chai kan pai kan chau, er kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan pai kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan pai kan chai kan pai kan sa, er kan chai kan pai kan chau, er kan chai kan chai kan sai, er kan chai kan pai kan sau, er kan chai kan pai kan sau, er kan chai kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan pai kan chai kan chai kan chai kan sau, er kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan chai, er kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan pai kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan pai kan chai kan pai kan sai kan chai kan sa, er kan pai kan sa kan chai, er kan chai kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan chai kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan chai kan chai, er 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 kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan chai kan chai kan pai kan chai, er kan chai kan pai kan chai kan pai kan sau, er kan chai kan pai kan chai kan pai kan sai kan pai, er kan pai kan sai kan chai kan sa kan chai, er kan pai kan chai kan pai kan sai kan chai, er kan pai kan chai kan pai kan sai kan chai, er kan pai kan chai kan chai kan pai kan sau, er kan pai kan chai kan pai kan sa kan sa, er kan pai kan chai kan pai kan chai kan pai kan sau. Hey! Amen, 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 amen. Pai, er kan pai kan chai kan pai kan sai kan chai, er kan pai kan lai kan chai kan pai kan sai kan chai, er kan pai kan chai kan sau, er kan chai kan pai kan sai, er kan chai kan pai kan sau, er kan chai kan chai kan sai, er kan chai kan pai, er kan chau, er kan chai, er kan chai, er kan chai, er kan chai kan chai kan chai kan pai kan sau, er kan chai kan pai kan chai kan pai kan sa, er kan pai kan chai kan pai kan chai kan sa, er kan chai kan chai kan chai, er kan chai kan chai, er chai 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 chai, er chai sa, er chai sa sa, er chai sa, er chai sa sa, er chai sa, er chai sa sa, er chai sa, er chai sa. lungdam thu ko ding hi. Halleluiah. Amen, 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 amen. Ong ziazia, ong ziazia, lungdamna, lungdamna thu kipsak ding a, hey, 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 hey. Jesu na tungah lungdam thu ko ing ei. Dam lo mi khempeuh damna ngah ta hen. Halleluiah. Amen, amen, amen. Ai bori mi ke soro mogo la marga sara baka sara baka sara do. Halleluiah, amen, halleluiah, amen, halleluiah, amen, halleluiah. Halleluiah, amen, halleluiah, amen, halleluiah, amen, halleluiah, amen, halleluiah. Erken beken deken beken joken beken soren beken so. Hey, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Dam lo khempeuh mailam ah pua, dam lo khempeuh. Taksa datna a nei khempeuh mailam ah pua, thungetsakna nei ding hi, nei ding hi a. Dam lote tan ṭawngṭaina kan nei dawn a ni. Dam lo haksatna a nei khempeuh mailam ah pua in. Thungetna nei khempeuh mah. Na zi na ta a dam lo om a, innkuanpihte a dam lo om a, le zong mailam ah thunget dawng dong ding hi a. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Dam lo khempeuh mah, mailam dam lo khempeuh mah. Topa na tate hong damsak ni ding hi. Tawmkhat a nung lamah, tawmkhat a kihal un la, a mai lamah tawmkhat thunget thei ding a. Innkuanpihte zong in ah, i meltheih sungah dam lo haksatna a om a le zong, tuate ding in ah pai ding hi a. Mai lamah pai ding hi a. Dam lo na lung, dam lo a thunget thei khempeuh na khuk ding bo. Dam lo a thunget thei khempeuh na khuk ding bo. Hei dam lote tan ṭawngṭaina min neihsak turin kan hotu Pu Lalrinsanga, amah khan local a khawngaih takin hei dam lote tan ṭawngṭaisakna kan nei dawn a ni. Amen, amen. Pu Lalrinsanga in a nasia takin thu ngetsak ding a, a tapa aw zangin a Topa'n dam lo khempeuh tungah damna hong pia ding hi. Amen, amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Nangni Lalpa mi thianghlim lo kalkhawmte uh, i natna le haksatnate, i phur le hriamtuahna zongzongte cu Lalpa Pathian in kimtithei a cuan lak kiatsakin damna famkim pia rawh se. Nazareth Jesu hmingin damna lo thleng rawh se. Lungngai le hriamtuar zongzong tawh le phur i phurte, in phur i tu Lal Jesu Khrist in lak kiatsak rawh se. In cungah tidamna ropui tak tawh lo thleng rawh se. Halleluiah. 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 Jehovah Rapha, Lalpa kan Pathian engkim tithei a tidamtu Jehovah thiltihtheihna cu in cungah lo thleng rawh se. Halleluiah. Damna lo thleng rawh se. Halleluiah. Halleluiah. I kipsakna in ah i vekin a ding to in ah halleluiah sa kik le ci ding hi a. I vekin ding to ding, ute naute, Topa a lam damsak ding a ding hi. I kipsakna in ah Jesu halleluiah ci tua i sa ding a, amen. Kan fak dawn a ni. Jesu min tawh. Hai le, a nuam thei penpen in ah i tunna zuan ding hi hang. Tuni tak i speaker ding Pu R. Sangthanga, Pulpit lam lo pan turin Isua Krista hmingin ka ngen a ni. Kha Siangtho omna munah lungnop suahtakna om zel inah, taksa dam lo mite tawh i damna dingin, kha dam lo mite tawh kha damna i omna, i neih theihna dingin, a nasepna thupi takte hong musak i biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah, amen. Praise the Lord. Halleluiah, amen. Amen. Na Kha Siangtho gualzawhpih dingin hehpihna kong ngen hi. Lamdang Topa nangmah na hi a, tuni Topa, halleluiah, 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 halleluiah. Ka dangtak lua. Ka dangtak lua, tuithawl a nei khempeuhte honsan. Ka dangtak lua hi, tuithawl, tui a nei khempeuh mai-ah pai unla. Topa kiang ki-ap hi a, ka dangtak lua hi. Halleluiah. Tucin-ah tawi unla. Topa kiangah lawng inah, Topa Jesu min tawh ka lawng hi a. Tunin hih tuite Topa in thupha pia ding hi. Tunin Jesu min tawh tuite ka lawng hi. Jesu min tawh tui ka lawng hi. Jesu min tawh tui ka lawng hi. Lawnsa teng Topa kiangah na kileh kik unla. Jesu min tawh tui ka lawng hi. Jesu min tawh tui siang ka lawng hi. Jesu min tawh tui siang ka lawng hi. Jesu min tawh tui siang ka lawng hi. Jesu min tawh tui ka lawng hi. Nai kua mi Jesu min tawh tui ka lawng hi. Nai kua mi Jesu min tawh tui ka lawng hi. Nai kua mi Jesu min tawh tui siangthote ka lawng hi. Nai kua mi Jesu min tawh thupha piang ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu Khrist min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Nai kua mi Jesu min tawh thupha om ta hen. Halleluiah. Topa, sem het lo ding ka cih khat ahi a, ahi hang ka lungsim sungah na dangtak nate uh pen Topa Jesu in nak pan a sisan le tui hong luangkhia hi. A sisan pen tuni note kiang hong om khin hi. Ahi hang a tui pen tunin dawn dia Topa in hong piak ahi hi. Hih ka dangtaknate a mawk na dangtak dia loin tunin Topa na natna satnate, kha lamah dam lote, taksa lam lote, Jesu min tawh dawn ciat ta uh, Topa in thupha pia ding hi. Halleluiah, halleluiah. Topa in mah Kha Siangtho revival na sak hong tungsak hi. Tuni i pute zong a nei zongin Pasian pen Pentecost Kha Siangtho a pua pen a man la to nai lo hi. Tuni hih thuphate tun note tungah om a, tuni keimah zong ka taksa na denin ka dangtak hi cin genin a dangtakte hong pai hen la, tui a man nei loin tuiphual hong pai dawn ta hen cin Topa hong genna tuni a lamdang takin a dawn mi khempeuhte tungah nai kua mi Jesu min a damna thang tung ta hen. Ka lungdam hen. Pentecost Day ni bang to zel hi hang. Amen. Eite la Kha Siangtho nasepna om ciang nuam penpen zel hi. Halleluiah. Khai le zop thei dan in zom to zel ding a, a masa penpen a zan nitak a kha nasepna maban i zom to zel pak ding a, a sanggamnu Vung Boih hong pai to hen la, ama tunga panin ah thu pulak ding kitangsamte aman hong sem ding a, hong gen ding a, hun nuam takin ah i zang to ding hi. Topa in hun pha hong pia minthanna khempeuh Jesu minthanna tang ta hen. Sanggamnu Vung Boih khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Hehpihna tawh Sia Nang Pu hong mu ka hih man nakpi tak lungdam hi lam e. Minister te tutna lam hong tung to leh pawlpi upate nang na muaksak dih bo, hehpihna tawh. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni in ah, zani in ah Lai Siangtho zong ka sim kei a. Ka sim pen hi hi lo in ah, ahi zongin ah, Late nambat 120 pan 128 kikal ka sim sungin ah, ka lungsim ah a tawp dong zong sim thei nawn lo in ah thu ka nget a le pen, Topa'n hih siate pen, i siapite maw, amaute tungah Pasian in a zatna a thuphate pen a kipsak nadingin ah khaici tuh ding ci-in ah ka lungsim ah suak cihtakin hong suak in ah, ka Lai Siangtho zong sim thei nawn lo in ah, tua khit ciangin ah thu ngen in ah, nitak 11 le a lang khawng a ka kipat pen, hih lawmte, huah, lihlai paite hong tun ma deuh in ka khawl pan a, Pasian in hong ompih in ah kap cihtakin ah kap in ah, ka lung khawng len cihtakin leng in ah, amaute hong pai kik zong hong pai kik thei. I nuntakna ei gel theih hi lo maw, i ci a dam a le zong hong pai kik thei. Ahi zongin ah amaute tungah hih i tate a dingin ah khaici tuh ding cih pen ka lungsim suak cihtak a hong suak in ah, tua hong suak ahih manin ah, tua hong suakna thu Lai Siangtho mun khat hong sim phot ning. Kumpite Masa a lian 17, a neu 10na pan hong sim ning. Tua ahih ciangin ama adingin Zarephath ah a pai hi. Khuapi kulh kongpi a tun ciangin meigongnu khat in sing na tom hi. Amah in tua nu samin, ka dawn theihna dingin tuibel, ka dawn theihna dingin bel khat sungah tui tawm hong paipih in, a ci hi. Tua nu in a paipih dingin a kisak laitakin amah in tua nu samin, anlum neu khat hong tawi kawm in, a ci hi. Tua ciangin amah in, Topa, na Pasian a nungta ahih mah bangin emsa bangmah ka nei kei a, bel sungah annel khut dim khat le um sungah sathau tawmno khat bek om hi. Tu-in keimah in ka tapa adingin tuate bawlin, kote in ka nek theihna dingin singkang nih khawng a tom ka hi a, tua ciangin a si ta ding ka hi uh hi, a ci hi. Tua ciangin Elijah in ama kiangah, lunghimawh kei in, pai inla na gensa bangin an hong bawl in, kei adingin moh neu khat hong bawlsak masa in, kei kiangah hong paipih inla, tua khit ciangin nang le na tapa ading bawl in. Bang hang hiam cih leh Israel Pasian Topa in hih bangin ci hi: Topa in leitungah guah a zuksak ni matengin beel sungah an nel bei lo ding a, um sunga sathau zong kiam ngei lo ding hi, a ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Eite lam panin ah thupha hong luan theih nadingin ah eite in khai i tuh masak kisam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i vekin ah i up zahzah maw taw, i muan zahzah, i lametna zahzah in ah khaici tuh ding hi hang. A tuh khin zong tampi tak om ding. Tua a tuh khinte pen hawmthawhna hi lo in ah, i up ngamna zahzah in Topa in na hong sem dingin ah, hiah sangtete a suro amaute i la siamnate, a pil a siamnate uh ahi zongin ah, Pu Sang Thangte Topa in a zatna a khai manphate pen ei sungah hong po ngiat ding ci-in ah, tuhna nei ding i hih manin ah, Topa in i lungsimte ah, a um lo mite a dingin pen, Pasian thu pen a um lo mite a dingin haina hi-in ah, i sum i pai khawng pen a paina ding a man lopi ah i paisak leh pen thupha mal khat zong om tuan lo. Ahi zongin ah, meigong nun aman a nek ma nek khat bekbek a neih lai-in ah, Elijah pen mihau mipilte kiangah, neih le lam a haute kiangah pai lo in ah, meigong nu nek khat bekbek a nei kiangah va pai in ah, Pasian in sawl ahi ve tua tengah. Pasian in sawl in ah aman pen nek khat bekbek nei hi khit ciangin ah ka si ding uh ci tangial. Ahi zongin ah aman kei hong pia masa in ci ahih manin ah, ama sungah Pasian nasemte a itna khaici a tuhna hangin ah, a ngahpa in an nek khat mah tawh, an nek khat i gil, an nek khat i nek ciangin ah sawt khan lo ei ve. A sawt khan penpen le ni khat mah tawh, zingsangin i gil vah mahmah le nitak ciangin ah, khan lai, a zing ciang kial mahmah e. A sangpa a dinga ni khat khawng, a sawt khan penpen le ni nih khawng khan ding e mate. A yangin ah, a piakhia nu a dingin ah, a bei ngei lo. A umte, sathau umte kilawi ngei lo hi. Halleluiah. Ama a dingin ah a khang tawntungin ah sathaute kilawi ngei lo hi. Halleluiah. i upna zahzah in tuh ding hi hang. Topan ka lungsim sungah hong laksuak mahmah in ah, hih Korin nihna a lian 9 a neu 7na le 12na zong sim ning. Hong sim pak ning ei. Ka puah siam kei ding a, ahi zongin ahi a Lai Siangtho sim leng kitel mahmah, sianpiah suk zong kul lo maw? Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutna zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Note in na kisap khempeuh uh na neih theihna dingun le midangte huhna ding zong na neih thuah theihna dingun Pasian in hong pia thei hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in amah in citna tawh mizawngte pia zuahzuah a, ama migitna kip tawntung hi na ci hi. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note cippiakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theihna dingun note tungah a kisam khaici hong guanin a pungsak ding hi. Kote tungtawnin note huhna sumte a ngahna uh hangin mi tampi in Pasian a phat theihna dingin note na cit gamtat zawh tawntungna dingun Pasian in hong hausak tawntung ding hi. Bang hang hiam cih leh note huhna sumte in Pasian mi a cimawhte dong a hu bek hi loin Pasian tungah lungdam kohna ding zong a piangsak ahi hi. Halleluiah. I piakkhiatnate in pen ei Pasian nasem dana i kineih hangin ah, ei a dingah a na kisemsem na na hi in ah, tua ka telna pen teci khat hong pang leng in ah, tukum bul January kha in ah, ka nasepna thu ngen in ah Lai Siangtho ngaingai in ah ka om leh ka lungsim sungah hong suak ngei lo, ka neih ngei vet lo, nidang a zong suak ngei vet lo pen ka lungsim sungah, aw, Jesu na it taktak le na siampite tungah thupha dawh in cihna khat ka lungsim sungah no taka hong suak in ah, hangsan taka hong suak in ah, kei zong Kau Thang Ho, Kau Thang Ho in ka gen a le pen aman, bangci, nang bangci na sa a ci a ka dot a le pen aman, nang tungah hong suak hi ven, kei tungah lah hong suak lo a, nang tungah hong suak ahih leh nang tungah a suak dan a na loin hih lel in hong khuanpih ung, hong ci in ah. Tua ciang kei ka lungdam cihtakin dam in ah, aw, tua ahih leh ci-in ko, January kha kal masa, January kha a kal masa in ah, a kal masa ka check uh ngak maw? A kal nihna ciangah ka lungsim ah om thei nawn vet lo. Hih pen ka lungsim sungah hih thusuak pen man ding hi ci-in ah, Topa zong dong zel ahi zongin ah, kal nihna ciangin ah om thei lo in ah, sia teng sam in ah thupha dawhna maw? An pal khaici khia in ah tua pen Topa in deih cihtaka deih hi a, ka upmawhna pen, ka upna pen a kal nihna check ciangin ah ka check san masak teng uh siate thupha ka dawh vua leh sia teng hi lai-ah sia teng hi leh sing lei-a sia sing hi leh thupha ka dawh vua leh pen, pasan sial nek mahmah banga lamdang lua, ken zong kuamah kiangah gen ngam lo. Hih bangte ka gen ding, bangci a, hoih kei kha le ci-in ah ken tu dong kuamah kiangah gen nai lo maw? Zan nitakin bel Niangtawng tawh kiho in ah Niangtawng kiangah gen maw? Tua hi in ah Pasian in pen na up ngam, na muan ngam, na zahzah na hong sem hi. Halleluiah. Nang na neih na lamte cih thadah nang na tawm Pasian ahi teh. Halleluiah. Pasian a i hihnate pen ei nuntakna mahmah leitung a dingah ei a nungta hi lo a, Pasian a dingah nungta hi manin ah tawmvei cik i nuntak sungin ah Topa a ding sem ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. In ah Topa a dingin ah khaici tuh ding hi hang. Tunin Topa nong thukimpih ci ding hiam? Pasan sial nek mahmah bangin ah a mai kal ciangin pen ka tapa in ah a sang panin ah, nu aw, ken i ka sang panin ah kei, siamahten i lai hong kidemsak ding ci-in ah. Tua ciangah a kal khat bang hong pai lai, hong thu hong ging nawn vet lo. Mun na cih takpi maw, na siamahten koi ci dan ci, aman a neng a tawng hong gen in. He, hi mah a hiang aman i schedule bawl nai lo hong ci-in. Tua ciangah a kal thumna aman hong gen in ah, tuni ka siamahten kei, ko lai hong kidemsak ci-in ah. A lai kidemna pen, hih tengah a awh khat le laidal khat hong pua in ah, i bangah tua a lai tungah pahtawina hi in ah, mi thum kidemsak in ah, tan thum bup khempeuh ah munpi in pen, second 57 in ken a khatna na ka zo ci-in ah, bang ci-a amah i a laitan ken amau class sung bek sa e. Ahi zongin ah class sung bek hi lo in ah amau i elementary sangah tan thum teng khempeuh lakah aman khatna hong la hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuate pen kituan ahi lo in ah Pasian in na upngam na zahzah a Pasian siang nek bang hong tungsak thei hi. Halleluiah. Tuni in ah a mi siangthote khaicite pen nang sungah hong po ding, na suan le na khak sungah hong po ding na deihte pen i tuh masak kul hi. Halleluiah. Tuni in Elijah in zong nek khat bekbek a nei meigongnu kiangah a nget pen a piak ciangin ah amau ka si ding uh hi ta ci liang. Ahi zongin ah amah a piak masak ciangin ah khang tawntungin ah a sathaute a anbumte kiam ngei lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah i upna zahzah in ah Pasian in i upna tungtawnin na hong sem ahih manin ah eite in pen Pasian na a semsem khawng kisa thei. Ahi zongin ah Pasian in ei na a semsem hi, Pasian na a sem dan a i kituattuat hangin ah eima a dingah, i maban dingah Topan a thu um mite leitung mahmah zong nuam a sa dingah hong bawl ahih manin ah khaici upna khaici tuh ding hi hang. Halleluiah. Tuni in ah tavuan hong laksak ding nih, nih hong pai un la, i upna maw, upna khaici a tuh nuamten tuh ding hi hang. Upna a neiten tuh ding. Tua ahih manin ah i Khatvei ni a upate sung panin ah nih khawng kipiakhia dih bo le. Upate, upna khaici tuhna aw pa gen le upa zong kap pu ci ni in ah, In ah, ko innkuan in pen, ko innkuan in hong gen nung in ah, a lunggulhna, i lunggulhna zahzah in ah, ken tua zah pen ci ahi zong maw, mai tua ahi zong i lunggulhna zahzah gen in ah, a ciamteh zong om leng maw. In ah i vai khat tua khit ciangin ah i siapa in ah a kipsakna in ah, i thupha dawhte a kipsakna in ah siapipa na thu ngen ding maw. Tua upna khaici tuh ding hi a, sanggamnu Vungno, Vungboih tung pana suak hi in ah, piakkhiatna zong tua sungah piak citak a pia zong om maw. Sia Kap i zan masa ni a Sia Kap in ah a thunget zong tawh kikaih peuhmah bilbel sa ing. In ah tua ni a zong kipia pah hi, tua sungah kipia hi. Ahi zongin ah tuni takin ah upna khaici tuh ding a ci Vungboih hong gen pen, a zaw deuh in ah sanggamte India pana hong pai, hiah i pupite nih le sangte i, amau teng thum a dingin ah, speaker ahi zongin, crusade ahi zongin, laibu bawl siamna ahi zongin, pilna ahi zongin, lasak siamna ahi zongin ah i lunggulh a, i lunggulhna zahzah, a lunggulhte in ah, a maih tawh pulak in ah, BD te hong ciaptehsak ding a, upa nihte in ah maih tawh pulak om a, a pulak nuam om a le hong vak kawikawi sak le cih dan. Bang e? A pia pah nuam om a le zong hih hen la, tua khit tak ciangin ah, den tak ciangin ah, hih Pu Larinsang a aman vaikhakna kammal zong hong nei dingin, tua khit ciang ama gen hun khit tak ciang thungetna nei sak ding maw. Nu Vungboih te pulak nop pah lam a pulak pah hen o le. Ko innkuan in 800 pia nung ei. Amen. Khut beng Topa min pahtawi khawm ni a. Media cian na ciamteh vo maw. Pa Deih Mang in ah. Hih banga hun ei hun pha hong pia Jesu Pasian min ka phat masa hi. Amen. In tuni pen amau tungah khaici tuh ngiat dia nasep zong a awp hi in ah. Amen. In hih bang nong ngen ciang. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. In ah kei khaici tuh nop in ah i sia teng thum Jesu i Pasian in ah amau tungah a zatna khempeuh pilna siamna ahi zongin ah amau min, amau min khanlian nadingah a zatna khempeuh kei a kipan ka ta ka tu ka khangmui sungah amaute i siamna, amaute i a gen nuamte khut na lam ziak uh mah dangte i lap sung gen sungin ah khaici ka tuhna in 300 pia ning ei. 300 cia Pa Deih Mangte 300 na ciaptehsak vo. Piak pah maw, piak pah hi. Piak pah hi. Nu Vungboih te zong piak pah maw. Piak pah in cia, den ciang pia thei pah in cia. A pulak nuam maw le, Pa Khup Za Thang te. Kuan, kei 100 ei. 100 cia Pa Khup Za Thang Khup, 100 na ciaptehsak vo. Seed faith promise a nih kha, a promise ni lo an pia hnga. A pulak nuam nuam vo le, pulak lai vo le. Pa Lian Thang te 300. Pa Lian Thang te 300 na ciamteh zel vo, media ten. A pulak nuam lai om a le hun kihong lai hi. A na hi lo maw? I vekin a pia khin hi hang. Pa Tung. Aw, patungte ci-in ah patung. Ken 100. 100 ci leh. Amen. Patungte 100 piak pah maw? Piak pah hi, piak pah. Aw, piak pah hi patungte zong. Ken tuni le zan le tuni anga kei ka sip lai-a kuan kai cianga maw. Amen. Tua pen ni nih zan le tuni a ta nai 20 ai pia ning e. Nai 20, Pa Muan Liante nai 20 ai bangzah tung tam maw? Ya, Pa Dal Pau te 100, Pa Dal Pau. Pa Dal Pau 100 ci leh. Pa Dal Pau 100. A gen nuamte maw, khut na lam zel un la. Pa Piangte 100. Pa Vung Lam Piangte 100 na ciapteh piak pah hi, tua zong maw piak pah. I pute zing ciang ciah ding uh a, ahi zongin ah i piak theih bangbang kipia thei hi. A nunglam a mei, nunglam a mei. A lunggulhte a ding a kigel hi maw. A dangte khempeuh pia khin hi hang. A ciapteh nuam dingin ah a pia pah theite in pia pah ci dingin ah, a pia pah thei lote zong lemlel ding hi. A khuanung piak zong lemlel ding hi. 160 mate. Ya, Nu Vung 160 piak pah, ya, siate tunga. Nu Luan. Pasian na piak le sung khempeuh a ngah thei ta. A minpi hong gen uh. Tua khai ci tuhna hi. A minpi hong gen kei le ciaptehna nawngkai ding. Nu Luan Sial Vung. Nu Luan Sian Vung 100 piak pah hi. 160 piak. 160 piak pah hi. 160. 160 piak pah hi. Hoih tak na ciaptehsak bawk. Ken zong kihona om lo hang, 200 piak a ka ngai. Halleluiah, amen. Topa'n dawnnak le gen vo, gen vo, kiho kul lo. Lawmte ngensa dan mah hi, kei lunggulhnate zong mah. 300 piak pah, cia Nu Niang Hoih Nuam piak pah, Nu Suang Siam Boih ding leuleu ei. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Rinna thlaici an tuh a ni, rinna thlaici. Siate thum. 100 tek ci ning ei. 300, 300, amen. Nu Siam Boihte innkuan 300. Nu Siam Boihte 300. Khut na lam uh, a lunggulhte a kimangngilh khak ding kidah in ah. Sanggampa Sian Sang, a pan gen khin a man gen dih lai vo. Nu Vung Bawi 100. Nu Vung Bawi 100 na ciapteh la Sian Sang gen pak ken za lo. Zani live pan Nu Vung Bawi i kam gen ka zak ciang, bangmah ci lo hang ka neih teng 25. Amen, amen. Zani ta Vung Bawi i thugenna tungtawn in ka lungsim hong sukha cin Sian Sang 25 piak pah hi. Thupi lua hi, khangnote tua dan ding thupi lua hi. Nu Go Dim 100. Nu Go Dim 100 ci leuleu, wei le tina Pa Thang in zong gen khin, Nu Go Dim hi leuleu, amen. Piak pah hi, tuate piak pah vive aw. Lunggulhten pulak ziahziah vo, thupha om ni hi. Online pan a pia nuamte zong online live ah na na en zel un la, pawlpi i page ah zong na na ensak zel bo le. Ko innkuan 100 tek maw, 300. Pa Thawn Mungte 300 ci ei le, guai 300 ci ei le. Na ciamteh vo, na ciamteh vo tua. Tepteh ding hi e. Den ciangin ah, i Viber sung ah nong ki-en thei in ah, tua ciang live nong ki-en thei in ah, a kipulak thei zel ding hi. Nu Dim Boih 100. Nu Dim Boih, Pa Thang Deih Khaite, mataw. Na ciamteh vo. 100 piak. In Pa Thawn Tuangte 300. Ciamteh ding mate. Na ciamteh vo. Pa Thawn Tuangte 300 ciamteh ding, Nu Dim Boihte 100 ciamteh maw piak pah. Nu Dim Boihte ciamteh hi, a ciamteh le piak pah na na khen vo maw. Pa Thawng Sian Muante piak pah 100. Pa Thawng Sian Muante piak pah 100. Pasian gam a dingin ah i piak theih hun sung hi. Pia ziahziah ding hi hang, kisik lo ding hi hang. Khatvei in pawlpi min tawh zong a pia om hi, Salom pawlpi in zong, pawlpi min tawh hong piasak nakpi tak kilungdam hi. Sianu Bowling Green, Kentucky, LPC pan hi. Ko innkuan in zong, innkuan bup thuman thutak khaici khanggui kizom in ah, hong tunna ahih ngiat nangin ah Jesu min tawh 300 pia khen ung ei. Amen. Keimahni chhungkua kan thlah zawng zawngah hian hemi rinna a nghet theihna turin thlai kan tuh dawn 300 an ti. Amen, amen. Sia Kap gensak limlim sin aw. Ya, Muanliante ah pen 360 tung ei maw, Muanliante ah. Pa Muanliante 360 hi na ciapteh mah tawh. Pia pah ding ci baw ia, numeite in pen bat ut kei baw ia lamah. Oh, taksim na na in sin. Piak pah ci, piak pah ci. Sia Kap in pen hih lai-ah khiaina a gen loh ding dan hi. Oh, Sia Kap ah sim gen pak ding khia khal mahmah hi. Amau. Khia hi ci bel tel mahmah hi nge. Sia Kap ten khia khin hi ci na na ciaptehsak vo. Tua pen. Amen. Amen. Ya, Pa Mang zong a khiat pen tel peuhmah in a yang gen lo. Pa Thang Lian Mang na ciaptehsak un la gen lo ci ei. Amen. Pa Dei Sangte 300. Pa Dei Sangte. Unaupa Khai Lek, Sia Khai Lek a naupa nih kha. 300 te, 300 ci ei le. Na ciamteh bo le. Tua ciapteh ding maw. Ciapteh ding. Sum dang om lo i cia. Lem lo i cia. Khai le minute 1, minute second 10 nung khawng lai ni na, a gen, tua ta cian ciangin ah zong, hun pai zel a kigen thei lai ding hi, Pa Muangte. 150. Ya, Pa Muangte 150. Pa Go Suan Muangte 150 ciapteh hi ei. Ciamteh bo. Mataw, ciapteh. Ciamteh bo. Ip sung sawksawk khawng mah yet khawng a na kisik e. Pa Khai No, nungka zek a ta nei hi lo hia. Gen lo hia khal mahmah va khiat dan. Fruit. Snow fruit pan hi, snow fruit pan. Nang na gen om nai maw. Nakpi takin ah lungdam in ah, i vaiba na na en unla, i live te na na en unla, tua tak ciangin ah media ten zong den ciang na na gawmsak unla kigawm theite, tua khit tak ciangin ah late sa ding hang a, den tak ciangin ah, i pu Reverend Lalrinsang ah amah den tak ciangin ah i mang thuvaikhakna ci ni. Mangten church a ci uh zong i gensak ding a, tua tak ciangin aman zong tuni a piakkhiatna ahi zongin, zan ni a piakkhiatna ahi zongin, khatvei ni a piakkhiatnate khempeuh zong, thupha piakna hong neihsak ding hi. A phot nai lo ding. E aw. Tunah hian unaunu Doctor PC Lalthansangi zai rawngbawl turin Isua hmingin kan ko a ni. Khawngaih takin ei pulpit lam lun pan sela, amah pen zing tak ciangin ah Indianapolis ah paito ding hi in ah, concert nasa taka bawl dingin, Nipi ni tak ciangin ah, Baltimore ah IUPC a kikhop lap ding va leng zel ding hi in ah, a sawt lo a, July 12 ni in ah, gamlam India lam hong zuatsan ding hi a, tuni takin a la dawng nih dawng thum peuhmah ngai ding hi hang. Ama tungtawnin ah Pasian hopihna ahi zongin ama lasak sungin ah zong damna ngah ding hi hang. A tanu Topa'n a damna hong zatsak semsem ta hen. Lalpa ropui ber rawh se. Zanin ah a tawp zan a ni dawn ta reng mai a, a lunglen thlak dawn hle maiin kan hria a. Tuni tak pen a tawpna zan hi ta in ah, ka lunglen huai sa mahmah ing. Aw, tichuanin helai hmunah hun tawite kan lo hmang a, mahse kohhran hoten min hmangaih em em a, in chungah khan Lal Isua hmingin lawmthu ka sawi duh a ni. Hun tomno sungah pawlpi mite itna tampi tak ka tangkha uh a, nakpi takin a lungdam thu kong gen nuam hi. I thilpek hlu tak tak te, hmangaih thil thlawn pek kan dawng zel mai te hi in chungah lawmthu ka sawi lo thei lo va. Itna tak tawh nong piakkhiatnate uh hang nakpi takin lungdam in ah, lungdamna thu gen loin ka ciah ding hi ka sa zo kei hi. Lalpa in hmangaih zia te ka hriatin, kei engmah ni lo, Pathian in hmangaihna vangin, kei mitling lo tak mai Pathian fak ve thin, min hmangaih hi Pathian in nangmahni kaltlangin min hmangaih a ni tih ka hria, ka lawm em em a ni. Note tungtawn a Pasian nakpi tak hong it lam ka phawk semsem a, cinna nei lo hi mah taleng, ka phat theih bang ka phatna sunsunte, kisik kik het lo in ah, nong itna uh ka muh tak ciang Pasian itna thupi ka sa hi. Tichuanin kan sawi duhna chhan chu hei zaninah hianin, ka incheina zawng zawng te pawh hi, nizanah unaunu Grace Nuam. Aw, khami khanin hei min pek a ni a. Aw. Grace Nuam in a hong piakkhiat ni ka silh teng lian. Aw, ka lei ngam miah lo tur a, ka neih phak a ka ngaih loh kha hei, ama zarah ka nei a, ka lawm em em a, chuvang chuan ka sawi lo thei lo a ni. Lei ding hi leng zong ka lei ngam zawh loh, ka lei zawh loh dingte hong piakkhiat nakpi tak ama tungah ka lung a dam. Chuanin zavai chungah Isua hmingin lawmthu kan sawi hmasa duh a ni. Na vek khempeuh tungah lungdam thu hong gen phapha nuam ing. Aw, naktukah kan inṭhen leh mai ang a, nimahsela kan awmna hmun ṭheuhah hian rinawm takin Pathian thuthlung vuantu ni tlat ila, nakinah vanah kan la intawk khawm leh dawn a ni. Zing tak ciangin a kikhen ding hi mai ta in ah, hi mah leh thukhun ah upna kip mahmah khawm mahmah lehang, hih lei-ah kikhen phial zong vanah kimu dingte hi hang. Amen. Aw, Lalpa fak leh chawimawi nan, A ram chu ram hlun a ni tih hla ka rawn sa dawn a ni. A gam manpha lua mahmah cih la, ama minthanna ding sa ning. Khut beng tawh khatvei muak leuleu ding hi hang. Amen. Lungfinna le remhriatna hmang a zak ve lo, Lalpan kan tana a buatsaih chu. Khuapui kulh nget cim ve ngai lo a remkhawm chu, a sungah chuan beram no a eng reng ahi. A ram chu ram hlun a ni, a sungah chuan angel var le mi thianghlimte. Hlim tawp hlau lovin an leng za a ni. Hmangaitu thlazar hnuaiah chuan lungrual zaten siang an tawi e. Halleluiah, amen. Leh van lalber engkim chunga roreltu chuan in tan hmun siamin ka kal dawn e. Ka awmna ah nangni pawhin awm ve theihna, ka kalna tur a kong chin in hria e, a ti. Halleluiah. A ram chu ram hlun a ni, a sungah chuan angel var le mi thianghlimte. Hlim tawp hlau lovin an leng za a ni. Hmangaitu thlazar hnuaiah chuan lungrual zaten siang an lawi e. Sual kebai le bengngawng ṭawng thei lo mitdelten engkim neitu hnen a mi ngei chu. Tisa thlarau damna a thawnin an chang ta. Kan lalber hnenah chuan an dam hlen tawh a ni. Halleluiah. A ram chu ram hlun a ni, a sungah chuan angel var le mi thianghlimte. Hlim tawp hlau lovin an leng za a ni. Hmangaitu thlazar hnuaiah chuan lungrual zaten siang an lawi e. Halleluiah, amen. Halleluiah. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah. Pathian le ṭanpui ngaite ṭanpuitu chu lei anchhe dong a, a len lai-in endawng hmuhsit elrel soithiatna zongzongte min hmangaih vangin maw kan tan a lo tuar ta. A ram chu ram hlun a ni, Lal Isua ropui ber rawh se. Nakpi takin ah i lungdam hi. Sa sak nuam lai i man a tawm bei i tawlngasak zel ding a, Pasian a it mahmah, Pasian a phat nuam, a la khawng bang dam diaidiai in tha ngah mahmah cih level pen sang sa veng aw. Lawp, contemporary Christian songte bang kidiang ziahziah in ah, lawp in lawp tawh kidiang ziahziah in, a hiang a vangam ngaih la khawng ki-awi diai den, ei lawp mahmah cih level sang mahmah hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Nakin lamah hei unaunu, zanah hian a tam thei ang ber hi kan zaitir dawn. A chhan chu a local leh chu local leh ngei ang, hei Isua Krista a mi thianghlimte la tura a local loh chuanin a local leh ngei ang a ni pawh hi. Mahse a local leh hunah chuan nupuite, aw ka ti, pasalte nei tawh thei mai thei sin, fa pahnih nen a local mai thei sin. Tunge sawi thei? Zanah chuan kan ko zel ang. Khai le a dang i pai ma in ah, lungnamna thu gen ding zong tampi tak om in ah, pawlpi min tawh lungnamna gen ding thu zong tampi tak om in ah, dena seed, faith, upna khaici i tuh pen bel hong kikhah dan a gen mai hoih sa hi a guai. Tuni tak liauliau ah hong kikhah teng pen ka na muh dan in ah, a vek a total in ah 4425 pha hi. Minthanna khempeuh Topan tang ta hen. Bangzah e? 4500, 4500 a phak kei le ka lungnuam kei cin Pa Thaw Tuangten kuan behlap in ah, 4500 lian pha in ah amau piak zah ding media te na na gawmsak un la. Bangzah hi ding hiam cih leh, tua i ngah pen 4425 hi in amau piak beh ding pen 75 hi diam? Aw, 35 hi, ka mit a mu ciang lo hi. 65 behlap ding uh hi. Man maw taw? Hong gawmgawm lai vo. Tua teng a total pen gen nai kei ni in ah, pawlpi lam pan zong bangmah i gen nai kei ding a, pawlpi lam panin a lungdam kohna gen upa lamte tawmkhat ngak to lai ni in ah, hei i pute ci mai ni i sap kik mah in ah, tuni takin ah hiah mun tuamtuam pan upna sungah sanggamte kong mu a, hih teng pan kong mu a nakpi takin ah lungdam hi. Upa pan zong nen ciang lungdam thu gen in cin, a dang a i pai ma in ah, Harmon Grace pawlpi a kem Sia Mang tung panin ah Pasian gospel la ngum tak khat hong awng ziahziah ding in ah, amah pulpit hong kah tawh hen aw Sia Mang, khutbetna tawh muak ziahziah ding ni ei. Hei, kan gospel singer a ni ve a, Harmon Grace Church, kan pastor, Brother Mang a ni. Topan zang ning hi. Amen. Hallelujah. Awng ziahziah lo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesu Pasian min phat masa ing. Jesu Pasian hang man hih lai mun ah kimu thei hiam? Tuni a kong sak nop la pen i zakzak sa zong hi in ah, masa in ah siate le upate tungah lungdam ei maw? Sa thei a siam zong tampi tak om, kawmkal ah kei hong deihsak in ah, hih lai mun ah hong dingsak man in ah, amau tungah zong lungdam. Pasian taktak kua hiam cih tawh Pasian min phatna nei nuam hi. A Mangpau in dong ding ci leng, who is God cih pen bel simple question ahi pen. Who is real God? A taktak pen kua hiam cih maw? Amen. John a lian 8 a neu 20 le sungah om in cin maw? Kei pen kei ka hih lam na up kei ua leh na mawhna ua na si ding uh hi ci mawk ei. Halleluiah. Tua la tawh Pasian min phatna nei nuam. Van le lei a Pasian a kici bangzah om hiam? Kua pa kua a hiam? Pasian taktak a zongten Jesu Khrist zong ding hi. Pasian taktak a muten Jesu mu ding hi. Pasian taktak thei nuamten Jesu thei nuam ding hi. Pasian taktak a pia nuamten Jesu Khazih pia nuam ding hi. Tua hi leh tua pa kua a hiam? Tua pa Pasian hi cin no kei leh na um nop loh man na mawhna na sihpih ding hi. Na um nop kei leh na mawhna na sihpih ding. Tua pa Pasian hi cin no kei leh hih leitung pilna tawh tua pa thei zo ngei kei ni teh. Pasian taktak tua pa hi kei teh ci ni teh. Tua pa Pasian taktak hi kei teh ci ni teh. Tua pa na theih nang tui le sisan Kha Siangtho tawh suak hi kei. Tua hi leh tua pa thei ni teh. Pasian taktak a zongten Jesu Khrist zong ding hi. Pasian taktak a muten Jesu mu ding hi. Pasian taktak thei nuamten Jesu thei nuam ding hi. Pasian taktak a pia nuamten Jesu Khazih pia nuam ding hi. Tua pa kua a hiam? Tua pa Pasian hi cin no kei leh na um nop loh man na mawhna na sihpih ding hi. Na um nop kei leh na mawhna na sihpih ding. Tua pa Pasian hi cin no kei leh. Pasian taktak a zongten Jesu Khrist zong ding hi. Pasian taktak a muten Jesu mu ding hi. Pasian taktak thei nuamten Jesu thei nuam ding hi. Amen. Pasian taktak a pia nuamten Jesu Khazih pia nuam ding hi. Tua pa kua a hiam? Tua pa Pasian hi cin no kei leh na um loh man na mawhna na sihpih ding hi. Na um nop kei leh na mawhna na sihpih ding hi. Tua pa Pasian hi cin no kei leh. Tua pa Pasian hi cin no kei leh na um nop loh man na mawhna na sihpih ding hi. Na um nop kei leh na mawhna na sihpih ding. Tua pa Pasian hi cin no kei leh. Tua pa Pasian hi cin no kei leh na um nop loh man na mawhna na sihpih ding hi. Na um nop kei leh na mawhna na sihpih ding. Tua pa Pasian hi cin no kei leh. GS Mang, GS Mang, i veng ci nei. GS Mang, GS Mang. Topa'n zatsak semsem ta hen. Tampi na kem lai mawk ci lo. Dawm nai kei ci. Gen mah bangin a tutung i praise and worship te PYA te hong makaih hi. PYA cih tak ciangin a Pentecostal Youth of America hi in a, local khempeuh kigawmkhawm. Sawltak upna a nei khempeuh fellowship i neih khop pen hoih mahmah hi. Halleluiah. A tam theithei fellowship nei ding hi hang. Trinity te khawng upna kibatpih lote tawh fellowship neih hoih lo bekin upna kibangte fellowship neih semsem ding hi hang. Halleluiah. Itna khah semsem ding hi hang. Ka laisai thangah lo zel kha hangin ah, piakkhiatna tawh kisai in ah kihong toto lai ding a, i sanggamte a ciah khin phial zongin a nungah khak theih hi in, ahi zongin ah thugenna le thungetsakna pen tun kinei ding a, total a kigen theih a leh zong tutan ciang nong gen nop bawl zong gen thei nu cin. Midang i sak ma in ah, i pupipa i sam ding a, i makaipipa i sam nuam a, i vekin ding to photphot ding hi hang ute naute. Tunah chuan kan hruaitu Pu Lalrinsanga chahna thu church sawi turin Isua Krista hmingin kan ngen a, khawngaih takin pulpit lam lo pan turin respect takin ka ngen a ni. Khut bengin ah muak ziahziah ni. Ka let theih bang ken kong let di a, Sia Thang in ah sermon lam amah hong let ding hi. I vekin a tukik ni lungdam ei, saupi gensak lel ni amau tangtan. Lal Isua hmingin in zavaiin chibai ka buk a che u. Na vekpi un ah Jesu Khrist min tawh hong len ing. Kan chairman in hun ṭha tak mai min han siamsak leh a chungah lawmthu ka sawi a. Hun ukpa in ah hun hong piak manin ah ama tungah ka lungdam. Tin kan senior pastor Sia Michael-a chungah lawmthu ka sawi a. I senior pastor Sia Michael tungah zong lungdamna thu ka gen a. A kohhranah rawngbawlna zalen tak mai kan han nei hi ka lawm tak meuh a ni. Ama pawlpi sungah hih bang a suakta takin ah Pasian na ka sep thei uh pen ka angtang mahmah hi. Testimony leh hei kan pastor te hovin biakin hmun thar te min han hmuhpui a, ka thinlung a hlim tak meuh a ni. Ama makaihna le hih a upate siate tawh i biakinn mun thak va mu kha uh a nakpi takin ah ka lungsim uh hong lai hi. Helai kan lo thlen theihna tur atan thil tam tak min buatsaih sak a. Hih teng kong tun theihna ding un ah tampi tak hong vaihawmsakte om in ah. Kan pastor te ho zawng zawng, an hming a mal mal a ka lam chuan ka lam sual palh ang tih ka hlau a. Aw, hih tengah siate makaite kong mu a, na min uh ka gen khial ding ka lungnuam mawh in ahi zongin ah. Tichuan kan upa hei, Pu Tuan, Tuan Pu. Pu a ni in Indianapolis aṭangin min rawn phur phei a. Pu Tuan Pu upa pa in ah Indianapolis panin ah hong la ngiat in ah. Motor nuam em em mai, engtikah mah keini chuan kan chuan phakna tur ni ngai lo, motor man to takin min phur phei a. Mawtaw hoih mahmah, a manpha mahmah tawh hong pi in ah. Isua Krista vanga khatiang motor nuam tak mai kan han chuang leh hemi hmun thleng a min han hruai te kha ka lawm a. Pasian hang hi in ah mawtaw nuam taktak tawh hong pi in ah, hih mun san nuam takin ah hong tunpih in. Tin, a ṭantirh zan aṭangin hei kan revival service ah kan pastor te, kohhran upa te leh kohhran mipui ten hna ṭul tam tak kalsan a, zanin thleng mai a hun in pe thei hi a lawmawm ka ti a, in zavai hnenah lawmthu ka sawi a ni. Revival khawmpi a pat zan panin ah tuni dongin ah nasep tampi takte nusia in ah hih bangin ah a tha i lak khopnate hong thupi sa in nakpi takin lungdam thu hong pulak hi. Helai hmun kan lo thlen tirh aṭanga zanin thleng mai hian kan chungah duhsakna leh hmangaihna in lantir a. Kong tun cih lo a kipan tu tan dongin ah deihsakna lianpite nong piakkhiatte uh ka mu a. Englai mai pawhin ei leh in tur min chhawp a. Bang hun bang hun a nek ding hong kikoihsak den in ah. Thilpek chi hrang hrangte nen. Aw, piakkhiatna tuamtuamte zong. A eitu zawkin pe lovin, a ei tur min buatsaihsaktu leh sengsotu zawkin thilpekte nen min pe zel a. Tampi tak nek ding no kong pe zaw in ah, a hong bawlsak in ah, a no a pe khatte bang ne kha lo phial in ah. Hetiang taka malsawmna leh duhsakna hetla kan dawng hi kan lawm tak meuh a, kan lawmna hi thuin kan sawi phak lo a ni. Kam tawh gen zawh lo nong piakkhiatnate, nong itnate uh hang ah nakpi takin lungdamna thu ka nei uh hi. Burmese coordinator Sia Kam Kap a tir zan aṭangin min han ho te hi a lawmawm ka ti a. I Kawlgam bup makaipipa hi a unaupa Kam Kap in ah a pat zan pan tuni tan dongin ah hong ompih in ah. Tin, hemi khawchhung a mi mai ni lo, a khawpawn lam a mi, Kentucky lam a mi te pawh an lo kal a. Hih khuasung bek hi lo in ah Kentucky lam pan zong hong unaute hong pai in ah. Tin, Pi Sangi leh Pu Kapa te a neitu tho an nia, mahse ka lawm em em, helai hmunah a tir aṭanga min han uap tlat te hi. Hei, Pi Sangi te, Pa Kapa te in ah a cila panin pat ko tawh hong omkhawm ngiat in ah, lungdam thu ka gen nuam hamtang. Kan chunga in thatna leh zahngaihna zawng zawngah United Pentecostal Church of North East India aiawhin lawmthu ka sawi a ni. Kote tungah nong bawl thuhoih thupha nong bawl khempeuh uh NEI panin ah aitan lungdam thu kong gen uh hi. Lawmthu sawina tur ka ngah lutuk a, mahse langin hun a kal chak a, ka sawi vek seng lo va, kan lawm a ni tih kha, lawmthu ka sawina chuan ka duh tawk tawp mai nga. Lungdamna thugen ding tampi tak lungdam koh ding ka nei a, ahi zongin ah lungdam cih tawh ka khawl mai nuam hi. Hei, vawiinah ka thinlungah min tilawm em em tu biakin bun thar, American sum pawha US dollar pawha nuai 5 man in han lei a, hmun zaupui mai kan hmuh khan ka thinlung min barakhaiin a tilawm bawk si a. Ka lungsim hong zo mahmah khat pen hei America gamah mun hoih mahmah, a lian mahmah, a nuam mahmah, sum tampi man, tuni zingsang ka muh khak pen ka lungsim hong zo mahmah in ah. Biakin ropui tak mai sakna tur atana plan ropui tak mai, US dollar nuai 50 senna tur ruahmanna an siam lehnghal a. US dollar in ah teng 50 bang phial a bei ding biakin lian mahmah a vision a i neihnate zong ka za hi. Khangin thil ruahmanna zawng zawngte kha Lalpa duhzawng a ni tih ka hria a. Na ngaihsutna, na geelna khempeuh pen Topa deihna hi cih pen ka tel mahmah hi. Kan pastorte leh kan hotuten an ruahman dan zawng zawng kha tihlawhtling thei turin Lalpan a kohhrante malsawm zel cheu rawh se. I makai le pastorte geelna khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Chumi tihlawhtling tur chuan kohhran hote khan malsawmna tam tak lo dawng zel ang che u. Tua lawhcinna ding pawlpi mite in ah thupha tampi tak i ngah ding kisam a, tampi tak ngah ta un. Israel lal ropui Lal Davida chuan Lalpa chenna tur temple ropui sak a duh a. Israelte kumpi minthang mahmah David in ah Pasian biakinn lam nuam mahmah hi napi in. Mahse Lalpa Pathianin Davida lal ropui hnenah chuan temple sak a phal tlat lo va. Kumpi minthang mahmah David i khut tawh lam ding Pasian phal lo citciat in ah. A ril a rah a fapa Solomon a sak turin a ti tlat mai a ni. Ama sung pan a piang a tapa Solomon i lam ding hi mai leh ci hi. Davida chu ral do ṭhin mi, thisen tam tak chhuahtu a ni a, a fapa Solomon atan sa turin a ti tlat mai a nih chu. David i cih pen a khut tawh sisan tampi tak luangsak galdo mipa hi a, ama sung pan a piang Solomon in ah lam leh cih pen Pasian khensatna hi. Davida aia ropui zawk turin Solomon a ang maiin, temple sa turin kan kovah Lalpan a dah hi. Lalpa hnenah lawmthu i sawi ang u khai. David sangin a lianzaw Solomon, Solomon i lam bangin ah biakinn lianpi a lam thei ding Topa'n na khutte uh thupha hong pia ta hen. In biakin thar sak rawn hmu leh ngei hi ka duh a ni. Na biakinn thak uh pen mu limlim dingin ah ka kilamen hi. Chu biakin thar ropui tak sa thei tur chuan Lalpan in kut tichak rawh se. Tua biakinn thupi lam dingin ah Topa'n na khut vuahatna hong pia ta hen. Zanin thleng maiin rinna thlaichite in tia kan tanin thiltih zozaite kha a va ropui em. Tuni tak ciang nawn a upna khaici na tuhte uh aw, kote a ding hi mah leh thupi kan sa mahmah. In zinga kan rawngbawlnate chu eng tham a ni lo va, heti mai hi a ni a. Note tungah kote i hih theih leh bangmah hi lo in hih dan ciang mai hi lel hi. Hetiangin thiltih hi North East India kan hmu ngai lo a ni. Hih bang nasepna pen North East India zong khatvei zong mu nai keng. In nangmahniah hian zir tur tam tak kan nei North East India khian. Note tung panin North East India na sin ding tampi tak ka nei uh. In thiltih ropui takte hi helai hmunah chauh ni lovin khawvel thangchhuak se tih hi ka duh hle mai. Na nasepna liante uh hih teng bek hi nawn lo in ah mun khempeuh ah kitangko ding hi. Zomite hi Lalpan mal a sawm che u a. Zomite Topa'n thupha hong pia hi lo hiam? He Lal malsawmna ropui takin dawn hi hetah hian tawp mai lo sela. Hih tengah Pasian thupha hong piak pen hih ciang bek hi lo a. Tun hunah hian kan unaute Myanmar-ah harsatna hnuaiah an la awm mek a, hengte pawh i lo theihnghilh hauh suh ang che u. Aw, Kawlgam ah haksatna tuak i unau sanggamte zong mangngilh ngei lo ding hi hang. Chu chauh ni loin Manipur-ah kohhran hote pawhin harsatna an tawk mek a. Tua bek hi lo Manipur ah i pawlpi mite zong haksatna lianpi thuak hi. Heng mite pawh i lo theihnghilh bik lo ulangin. Aw, amaute zong mangngilh lo ding hi hang. Lalpan helai hmunah ram ropui takah a dah che u, thil ropui tak ti thei turin a chawikang mek che u a. Gam thupi ah na lianpi sem in Topa'n hih teng hong puak ahih manin ah. In chakna leh thiltihtheihna hi helai hmun atan mai ni lo, khawvel ram dang atan rawn luang chhuak ula. Aw, Pasian hatna hong piak hih mun san bek hi lo in mun dangah zong a hawmkhia ding Topa'n thupha hong pia hen la. Kan thlen kim zan, kan bul ṭan zanah, Sia Kaman a tih ang khan, keini North East India UPC pawhin theihtawp chuan hma kan lo la zel dawn a ni. Sia Kam Kam in kong tun zan bua gen mah bangin ah North East India zong nasa takin pan la ding hi ung. Tian kan chah nawn leh duh cheu chu. Kong vaikhak kik nop khat in ah. He laiah kohhran ropui takin a awm a. Pawlpi thupi takin ah na om uh a. Nangmahni ah Thlarau Thianghlim hnathawh ropui tak kan hmu a, ka lawm a ni. Sung vuah Kha Siangtho nasepna lianpi ka muh man ka lungdam mahmah hi. Thlarau Thianghlim hnathawh hi lo humhalh zel ang che u. Kha Siangtho nasepna pen nakpi takin ah tha pia tawntung ding hi hang, kipsak tawntung ding hi hang. Lal Isua Krista Pathian pakhat betu kan nih leh Thlarau Thianghlim humhalhtu kan nih hi khawvela kohhran ropui danglam bik kan nihna a ni a. Jesu Pasian hihna le leitungah pawlpi a pungsak zel dingin ah eite i hi hi. Chuvangin Apostle doctrine humhimna leh Thlarau Thianghlim leh a hnathawh humhalhna kawngah hian lo ding nghet tlat ang che u. Sawltakte nasepna thuhilhna, sawltakte lametna, bangbang ahi zong kip le kho le hangsan om tawntung ding hi hang. Apostol thurin zirtirna dik keng nungtu ni a, Pathian kohhran ho United Pentecostal Church International lo ding nghet tlat reng turin ka ngen che u a ni. I hihna, i gam ah, i nuntakna sungah hih sawltakte upna a kip tawntung, a kho tawntung dingin ah hanciam ding hi hang cih hong ngen nuam ing. Tin, revival kohhran, Thlarau Thianghlim hnathawh kohhran a thlenna hmunte kan ni a. Kha Siangtho hangin a khanlawhna a tutna pawlpite i hi a. Hemi in rawngbawlna leh Thlarau Thianghlim hnathawh humhalh a malsawm a in dawn mek hi a hmuhnawm ka ti a, ropui ka ti a. Aw Pasian i nasepna hanga na sung uah Kha Siangtho nasepna pen a muh in zong muh nuam sa ing. Lalpa Pathian pawh a lawmin ka ring. Topa zong lungdam ngiat ding hi ci ka up hi. Helai hmuna revival lo thleng mek hian. Hih mun sana khanlawhna a tung hangin ah a tung. America ram ropui tak hi harh chhuak sela. Hih America gam khempeuh kilawh hen la. Laizomi kohhrante aṭang hian revival ropui USA te tan a darh chhuak thei tih hre reng ang u khai. Zomite tungtawn in US gam khempeuh khanlawhna kizom thei cih pen phawk ding hi hang. He hmun aṭang hian USA ah kan revival hi darh chhuak sela. Aw US gam khempeuh khanlawhna kizom paisuak hen la. India ramah lo thleng chho sela. Aw India hong lawh hen la. Myanmar ramah kal chho zel sela. Kawl gamah kizom to hen la. He hmuna revival lo kal hian khawvel fang chhuak rawh se. Panin ah khanlawhna kizom paisuak ta hen. Chutianga harhna ropui lo thlenna tur atana Lalpa in a hman theihna turin lo inbuatsaih reng rawh khai. Topa in ama khanlawhna nang tungtawn ah a pian theihna dingin ah kipuahpha den ding hi hang. Ṭawngṭaina in englai pawhin inzawm tlat reng ang u. Bang hun bang hun ah thungetna tawh kizom khawm tawntung ding hi hang. Naktuk lawkah keini pawh kan haw rih dawn a. Aw zing ciang kote ciah hun hong hi ziau in ah. Lalpan leilungah hian rawngbawl ho leh turin min la hruai khawm leh tiang, leh ang tih chu ka beisei. Aw hih leitungah ama na sem in ah hong kimusak kik ding cih pen ka lametna hi. Chutiang hun chu lo thleng hman lo a nih pawhin chung lamah kim takin kan inhmu khawm dawn nia. Kimuh khop hun hong tung man kei zong leitungah vantungah kimu khawm dingte hi hang. Khawvel ram dang dangah kan lo inhmu a nih pawhin. Gam tuamtuam ah kituak kha in a kimu kha i hih leh zong. Kan inhmuhna hmun apiangah dam takin chibai inbuk zel ilangin. Aw i kimuhna munmun ah cidam takin ah aw maitai in ah kilen ding hi hang. Kei hi mi hriatrengna ka nei ṭha lo khawp mai a, kan lo inhmu a nih pawhin khawvel hmun dangah mahni introduce in kan inchibai zel dawn a nia. Ka ciaptehna hat la lo ahih man mun tuamtuam ah i kimu a kong theih kei khak leh zong kei tua hing ci-in ah kigen in ah itna tak tawh kilen ding hi hang. A tawp berah chuan. A tawpna ah. Kan pastor te zawng zawng leh kohhran hote. I pastor te makaite zongin pawlpi upna kibatpih khempeuh. In ṭawngṭaina UPC North East India min lo hre reng ula. Na thungetna vuah North East India hong mangngilh ngei kei unla. Keini pawhin kan lo ṭawngṭaipui reng dawn cheu nia. Ko zong thungetna hong phawk ding hi ung. Kan General Conference ah te pawh lo kal turin kan pastor hote leh rawngbawltu hote ka sawm vek cheu a ni. General khawmpite ah zong i pastor te hong pai dingin ah hong intek dingin ah Jesu min tawh kong sam ahi. Lalpa khawngaihna leh a malsawmna chu in za chungah awm rawh se. I Topa Jesu hehpihnate khempeuh note tungah Jesu min tawh hong tung ta hen. Le ka lawm e. Amen. Khemi thilpek zongzong in lo thlentir, ca tum thleng seed faith, seed faith zongzong kha ṭawngṭai sak malsawm in nei sak. Aw, a le, a le, a le. Tua ka gen pen bang hiam cih leh, hong tun ua kipan in ah, zindona hi a gangthangte inn tungah, inn ah tung in ah zindona ahi zongin, tua khit tak ciangin ah, piakkhiatna tuamtuam, pawlpi pan zong piakkhiatnate, pawlpi tuamtuam pan piakkhiatna khempeuh amau tungah kipia in, numei lam pan zong piakkhiatnate kipia hi, khangno lam pan ahi zongin ah, piakkhiatna ahi zong, mimal ahi zongin ah, innkuan piakkhiatna khempeuh te khempeuh thupha hong piaksakna dingin ah, amah i am leuleu a, aman thu ngetsak dingin ah, Jesu min tawh i sam a, i tutna, i tulel ding, i ding ding ni in ah, a mai zong kipaisak kei ni in, i vek khempeuh i pia hi. Kan zavai in kan ding ang a, hei, malsawmna kan pu hian min pe ang a, chuan, te khan, Cong let loin, i kan malsawmna nuntak. Halleluiah, Lalpa kan Pathian nang min hmangaihtu. Zanin ah hian en teh, hei kohhran hote hi mamawh chi hrang hrang neitute kan ni a. Ṭhenkhat chu natna tihdam ngaite, ṭhenkhat chu malsawmna dawn ngaite leh chhungkhat aṭanga Lalpa thiltihtu ṭul tam tak nei a. Zanin ah hian nangmah beiseina nei chungin rinna thlaichi an rawn thlak a. Aw Lalpa, he hmun kan lo thlen tirh aṭangin hmangaih takin thilpekte leh thil tam tak min tihsak a, zanin thleng maiin heng kan unauten i hming avanga an thiltih tak zawng zawngte kha thlawnin hawng tir suh la, malsawmna ropui tak changin an hnenah hian i malsawmna ropui chu lo thleng rawh se. Amen. Nazareth Isu, engkim chunga thuneitu leh roreltu Lal ber, kan mamawh leh kan engkim mai chu i hnenah a awm a, a famkimin i hnenah kan duhnate chu a awm a ni tih kan hriatin zaninah hian Lalpa, rinna thlaichi rawn thehtute hnenah khan an mamawh leh an duh zawng zawngte khan chungah tharin thlentir vek ang che. Beidongin tute mah awmtir suh la, i van thiltihtheihna leh malsawmna chu an chungah lo thleng rawh se. Nang chu Pathian engkim tithei, lei chung hmun tina sum neitu kan Pathian i ni a. Khang sum leh pai leh thilpek kan rawn pek tak zawng zawngte kha tumah a thlawnin awmtir suh la, an ipte lo ruak tate, i hming avanga thilpek rawn petute zawng zawng pawh khan, khan an thilpekte kha an tan chatuan lawmman ropui a siamsak la, an ipte lo ruak tate chu Lalpa, he leilungah ngei pawh hian malsawmna in chhungkhat let ang che. Thilpek petute zawng zawng kha an pek leh tam takin malsawm la, taksa hriselnate, damnate, ten in chhung lamah buaina leh harsatna an tawh a nih pawhin chung zawng zawngah chuan Lalpa, an mamawh leh an duhte chu nangin tihhlawhtlinsak ang che. Taksa natna vei zawng zawngte i tihdamna lo chang sela, phurrit phur leh rilru hriam tuar zawng zawngte i tihdamna ropui lo chang rawh se. I kohhranah hian rinawm taka an za, i hniak dung an zui zel theihna leh i thuthlungah rinawm taka an om a, chatuan lawmna an luh theihna turin i van malsawmna leh thiltihtheihna in nangin hliahkhuh la, an hma hruai zel ang che. Lalpa Isua Krista engkim titheia chuan i kohhran hote chungah hian a thiltihtheihna ropui tak chu rawn thlentir sela, ṭanpui ngai apiangte hnenah in mamawh leh duhnate chu i chungah tharin rawn thlentir rawh se. Lalpa Pathian engkim titheia chuan natna tuar zawng zawngte hnenah damna thlen sela, Jehovah Rapha, Lal Isua Krista kan Pathian a chuan taksa, rilru leh thlarau damna in za hnenah thlentir rawh se. Halleluiah! Thlarau lam beiseina nei zawng zawngten thlarau thar a rawngbawl turin in chungah thlarau thar rawn lei bawl rawh se. He munah hian revival ropui lo thleng sela, chhungkaw tinah revival lo thleng rawh se. Halleluiah! Lalpa kan Pathian, kan duhna zawng zawng min tihhlawhtlinsak ang che. Lalpa Isua Krista i hmingin kan dil e. Amen. Halleluiah! Ka lawm e. Amen. Amen. Khai le thu ken hong gen leng hong kizom to pahpah in ah, a ban kong gen nawn kei dih a, unaunu PC Lalthansangi kan sawm leh dawn a ni. Sanggamnu i tamsap nuam a, ama khit tak ciangin ah pawlpi upate lam pan a pawlpi min tawh lungdam kohna gen hun i hisak ding a, tunah hian kei, Sangtei kan ko dawn a, ani cu a cak thei lo angin kan ngai dawn ta ni zanin cu. Ka ti, a hah thei loin, i hah man lo vang. Hah thei miah lohna thlarau in cakna min pe ta se a ṭha ang. Hei kan sawm anga kan zaitir dawn a, Isua Krista hmingin kan ko leh dawn a ni, khut i beng ang uh. Amen. Halleluiah. Ani cu lam a thiam si, zai, kan mic hi a ṭha emaw ka ti a, ani zai hin a ṭha si a, ka zai dawn kha, ka aw nen hi a inmil vak si lo a. Unaunu cu zai, i aw cu Lalpan mal a sawm a ni. Topan tanu a thakin thupha hong piaksak semsem ta hen aw. Mic a hoih penpen pen i aw. Aw, hi. Hello. Lalpa ropui rawh se. Lalpa ropui nan, misual ka ni Lalpa min ngaidam rawh, thupha ka rawn chawi e i ke bulah tih hla kha zaninah kan rawn sa leng a, he hla hi ka duh em em a, i Mizo hlabu ah kha kha a awm a, i eng nge ni, ka hnenah nang awm lo la khawvel ka tan thihna, Van pawh ka ṭahna ram tur aw, min awmpui rawh, tiin hlasiamtu chuan a lo siam a. Lalpa hi kan hnenah awm lo se chuan engtin nge kan awm ang le tih hi ka thinlungah a lian em em ṭhin a. Pathian kan hnenah awm ṭhin avangin khawvelah hian thlamuanna te lawmna thar te kan lo chang leh ṭhin a. Lungngaihna leh manganna karah pawh Lalpan min chelh reng ṭhin a ni. Chuvang chuan kan sualna te ang anga a hnen kan pan hian thlamuanna leh lawmna kan chang ṭhin a ni. Lalpa ropui nan ka lo sa ang e. tampi ka sa, la phuakte zong siamsa ing. Aw Topa hong ompih kei lecin hih ka tenna leitung kia ding sihna hi a, van nangawnah zong ci hi. Topa nong ompih tak ciangin lungkhamna, haksatna, natna i lam thei zaw hi. Pasian ompihna thupi in va nuam hi. Halleluiah. Kha le tuina upate lungdam kohna a gen dingin ah Jesu Khazih min tawh samin khut beng ni. Khut beng ziahziah nei leh. Halleluiah. Halleluiah. Vawiin chu, vawiin tlai chu sana dar kan mang dawn lo a ni. Naktuk zing thawh tur chauh hian sana kan en dawn. Chuti lo chu, kan hun, kan man tur zawng zawng kan zawh hma loh chu sana kan en dawn lo a ni tih kha hmasain kan sawi duh e. Lungdam tak hang e. I ut bangbang khong pau thei ding ci dan maw. Na manin man tak ei leh pau gawp ding. Hi na, nakpi takin ah lungdam ei, pawlpi lam panin ah, upapa pen tu sung teng nak buai mahmah in zong kiho ngam lo mai ve aw. La en huh zo lo i tak ciangah buai cih takah buai ding zong ai mu zo tam, ai mu thei tam ci liang veng aw. Ngaihsutsak ing. In tua upapa om lo ai manin ah, kei hong dingto vat ka hi a. Tua in ah i lungdam koh ding pen tam peuhmah in, lungdam kiko ni ci leng i lungdam koh ding tawh hun tampi tak bei ding ahih manin ah, gengen nuam kha ding ahih manin ah, a tangpi in ah ci lehang, ni khat ni pan, revival service ni khat ni panin ah, ni nih ni, ni thum ni, tuni tan ciang dong in ah, pawlpi mi ahi zongin ah mun tuamtuam pan hong pai, hong kikhawm, sum le pai tampi tak bei, hun tampi tak bei in ah, a deuh diak in ah, Boringgin bang panin ah nitak sial hong pai, datsi man tampi a bei ding, tua ciangin ah ihmut kham lo ding cih bang neng tampi tak om, tua tak ciangin ah hiah khuasung pan pawlpi tuamtuam, upna kibatpihte hih bangin ah khawlkhawm in ah biakpiakna i neihkhopnate hangin ah nakpi takin ah i lungdam mahmah hi cih lungdam thu i ko ahi hi. Tua tak ciangin ah pawlpi sungah zong hih thu i zak tak ciangin ah kilungdam mahmah ahih manin ah, day off te kila in ah, cih bang, bang ci dih ai, hun i ngah theihtheih nading ah kivaihawm in ah, lamdang takin ah Topan hong kithuahpih in, tua bek tham lo in ah, hih banga zin liante i neih tak ciangin ah pawlpi in a dena a kigensa mah bangin ah piakkhiatna tampi takte, a kithei tawh, a kithei lo tawh ci ni ei. Khatvei ni a i don a kipanin ah tuni tan ciang dongin ah Pasian Kha Siangtho in na hong sem kei leh ei bang kigel ngam lo, mi ki-ana maw, Kawlte cih leh mi ki-ana in ah, 10, 20 cih pen phal kei leng haksa hi ei guai. Pia kha nuam kei leng hamsa mahmah hi ei, zong om lo thei, om mah le zong i khiat ding hamsa thei. Sawm lopi khawng in ah, pek nga khiat ding, thawhlawm ah pek nga khiat ding, 20 bang i khiat khak tak ciang, i lungsim ah kizo vet hi kei leng khat veivei nen suah nuam hi hang. A hiangin ah tua bang om lo in ah, tuni in ah phal takin ah Khazih gam adingin ah i piakkhiatnate hangin ah nakpi takin ah pawlpi nasepna ah i lungdam mahmah hi cih zong i gen nuam a. Tua tak ciangin ah zinte nek le dawn hong vaksak, zing tawh nitak tawh hong vaksak ahi zongin ah, panpihna tampi takte hangin ah nakpi takin ah i lungdam mahmah hi cih tua hi in ah, tua tak ciangin ah pawlpi min tawh i gen lai ding ah, zinte tunna ding tawh kisai hong gen zalzal ding in ah gen loh phamawh ding ah tuat veve ka hih manin ah, hotel khawng pen tangzang takin ah nuam kha mah ding hi, a kici hi in ah, a hiangin ah tua i omdan mah nuamsa ding ci a i lametna Topan hong hilh ci diam, Topan hong musak in ah, inn lemtang koi ci dan i khawlkhop nading nuam ding hiam cih ngaihsutsutna teng Topan hong tangtungsak in ah, den in ah a kigen mah bangin ah, ya Upa Nang Khan Thangte, Nu Vung Boihte inn, naupangte lupna ahi zongin ah, a lem lo phial ahi zongin ah, amau, ya zin teng ahi thei teng, lupna ah, lum in ah, lumsak in ah, nuamtakin ah i zat theih manin ah amau innkuan tungah pawlpi aitangin ah lungdamna lianpi i ko hi. Tua tak ciangin ah sia pastorte, upate ahi thei zahzah in ah, i hun awng khat sung kikal in ah kidelh vangvang, kidelh vangvang in ah, nitak bek zong, dan lopi khat ci mai ni in ah, bangci dia, a polite nawn lo ahi kei phial zongin ah nitak khawng, khua zan ta leh, ei Khazih hanga, ci le sa kingai mawk hi lo in ah, Pasian thu tawh kingai hi mawk manin ah, ci in ah, va kitu in, va kilengna in, va kihawh lai in, i ut tan vei va ciak in, nuamtakah i lungkim tak mah, zang thei i hih manin ah, nakpi takin ah, i hamphatnate mu hi hang cih tua gen nuam hi hang. A kicing lo, i gen ding a kilawm a om leh zong, pawlpi in ah i cih theih tan ciang khat hi inteh ci in ah, ngaihsun ni. Tua tak ciang sum le paite zong, nidang dang bang dan in ah ci ni, nidang in ah zang i hih manin ah, hih pulpit tung khawng a lai-ip khawng tawh kipia cih khawng, tua khawng zong nidang a kizang hi in, tuhun ciangin ah, kizang, kizat sawm nawn pha lo hi cih maw. Pulpit tawh a leidan khawng hi kha leh, bangci a gal khat panin ah, i Pasian biakpiakna sunga tua bang dan a bawl cih dan pian khat khawng om kha leh ci in ah, a kipia nawn lo hi in ah, amaute ip sungah, tua i piakkhiat teng khempeuh pen, tung hamtang ding hi cih tua hi in ah, hua takah zong kisuang in den ah, tua a na nung tuni a lian hi inteh maw, ma 1500 hi a. Hi mahmah ta. 5500 cih khawng hi in ah, dollar hi ei, Kawlgam sum hi kei ei. Dollar hi ei, nakpi takin lungdam mahmah hang ei. Mizo ṭawngin pakhat pahnih lek ka sawi ang a, kan pute zingah Mizo ṭawng ka sawi loh chuan, keimahni ṭawng an hre dawn si lo a, an hriat theih atan kan ti a, ka pu nangma ṭawngin ṭawng zawk mai rawh ti kha te a awm thei a maw. Mahse, ka Mizo ṭawng a hawrawp hi in hriat ka ring a, in hre mai ang. Pakhatna chuan kohhran hian engkim engmah kan ti thiam lo a, in rilṭam ang a, in harsatna, in mamawhte awm ang a, chu chu kan ti thei lo a, mahse, ngaihdam bawmah min dahsak turin kan ngen a ni. Chu chu pakhatna maw. Pahnihna chuan kan lawm lutuk a, kan lawmzia chu a sawi leh theih lo a ni. Kan lawm lutuk kan ti mai dawn ni. A dang awm reng reng lo. A thuk kha sang deuh khan kan tih chuan, a lutuk dawn a ni. Chuvangin, apostolic doctrine ṭha tak mai, thai min tuh a, kan zavaiin, nakinah a po leh dawn, a ṭo leh dawn, a nung dawn, vanram thleng turin a nung dawn a ni. Chu chu a hlu ber a ni. Kan lawm lutuk. Hetianga hla nen, thu nen, Bible apostolic doctrine dik takah min thahtu in nih avangin, nasa takin lawmthu kan sawi a ni. In hriatthiam em? Nasa takin lawmthu kan sawi a ni. Kohhran UPC, ZPC, UPCI hian nasa takin lawmthu kan sawi a ni ti kha min lo chhinchhiah ula, sak ula, ka lawm e. Chuti zong chu ni se. Lungdam koh ding upa pan hong gen in ah, i lungdam hi. Nasia takin i cihcih pen ei pau nei zo vang maw taw. Ka Mizo pa ka pa Pau le a tawpna bei tektek in ah kei sang siam zaw pek e upa pa. Tutung bawten a cing lo pin kei zong hiah hun uk ding hong seh in ah, no teng lakah ka aw hut pen, ka aw zong hoih lo pen in, ahi zongin ah ei hun uk le uk loh lamin Kha Siangtho uk in ah nakpi takin nuam ka sa a, lungdamna thu khat hong gen zom pak ning in ah, hiah Baltimore pana hong pai Pu Kap Lian a ahi zongin, a sanggampa Kim San ahi zongin, Bowling Green pan, hi lo, Owensboro panin ah Pi Sang E ahi zongin ah, upa pa gen zom in ah pawlpi kilungdam mahmah hi cih tua kong gen nuam uh. Tua khit tak ciangin ah CUPC unaute tungah zong lungdam mahmah cih Pa Kap in ah representative hong gensak hen la, bang hanga CUPC makaite kilungdam hiam cih leh, amau schedule pihtakah a na bawlsa uh hi mah leh, i pute hong pai nuam phial zongin, CUPC leaders te in ah hong phal kei leh lem lo ding hi. Ahi zong amau hong deihsak in ah, a diakdiak in ah Pu Kap in deihsak in ah, i pute hong khualzin theih nading hong phalsak man amau tungah lungdamna lianpi nei ung cih pawlpi min tawh hong gen phapha ung. Tua khit tak ciang kan khualliante, in ei theih, in in theih kan zawt miah lo ceu ah, kan pe ringot ceu ah, an ni lai hi, an in ngaitlawm lutuk a tui a ni, kan in thei an ti vek mai sia kha, kan tlin lohna cu a tam tak om ang. Cuan in nei lo vang kan ti lo va, in lei zo lo vang kan ti lo ah, kan pek theih ang ang hi kan pek hi, lawm takin min donsak avangin kan lawm em em a ni tih cu kan sawi nawn leh duh a ni. Tua teng ka i gen theih hi hen la, gen khelh hih khelh tampi tak om in cin kimaisak ni ci zong gen nuam ang. Tua khit ciang tu in ah i speaker lam i sam ding a, tua khit tak ciangin ah, unaunu, sanggamnu Sangte zong speaker khit ah samto in ah Topa hoihna ama tungtawn ah zakhawm lai ding hi hang cih zong ka gen nuam a. Kan speaker tlemte ka introduce duh. Hei, Puar Sang Thanga nen a bik takin personal kan melhriatna hi a rei tawh a, he is one of my pioneers, my favorites, and he is my pastor, and he is the great author too. And I appreciate him very much, not only him, and all our chief guests from Northeast India. We are so blessed through your ministry in this very short period of time. And we loved you, and also we will miss you. As our leader said, we will be connected in our prayers, and we will be touching even in the future. Cih tawmsik a gen nuam hi hang e, Topa minthanna khempeuh tang ta hen. I vekin a dingto ding hi hang. Sia Thang zong a mailam hong kahto hen la, kam hong letsak ding a, Pu R Sang Thang cih pen i gen zelsa mah bangin ah, i Kawlgam lamah zong nasia takin ah Pasian na sem hi. A pension khit tak ciangin ah zong a theih tawp suan laite gelh in ah Pasian thu gen mi khat hi. Tuni takin ah Topa'n eite laizang ah thu gen ding hi. Halleluiah. Khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Amen, amen, halleluiah. Amen. Lalpa Isua hming thianghlim fakin awm rawh se. Topa min siangtho phat in om ta hen. Halleluiah. Lal Isua ropui rawh se. Topa min thupina tang ta hen. Kan va lawm em. Lal Isuan malsawm theuh cheu rawh se. Topa'n thupha hong pia ta hen. Kan Bible chang thlan tur han chhiar sela, tichuan kan thupuiah kan lut nghal ang. Lai Siangtho simna hun zangkhawm ding hi hang. Mate Lai Siangtho a lian 16, a neu 24 panin ah 26 zo hi ding hi. Mate Lai Siangtho a lian 16, a neu 24 panin ah 26. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mi khatpeuh ka nungzui a suah nop leh ama deihna bangin gamta nawn loin a singlamteh kisuanin kei hong zui ding hi. Hih a leitung nuntakna a hu nuamte in a nuntakna bulpi nangawn tawh suplawh ding a, keima hangin hih a leitung nuntakna a suplawhte in a nuntakna bulpi hu zo ding uh hi. Mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ahi hiam? A nuntakna bang tawh leikik thei nawn ding ahi hiam? Mun khat sim lai ni. Timote laikhak, Sawltak Paul laikhak, Timote nihna, a lian 4, a neu 5. Ahi zongin nang na hih leh thu khempeuh ah na lungsim ki-ukin, haksatnate na thuak inla, Pasian thugen nasep semin na nasepna ah ma na tun in. Halleluiah. Amen. I thuang uh le. Mipite tu ding hiang. Ka nau in lawmthu a soi tawh a. Ka nau in lungdam kohna hong gen khin in a. Tun hunah hian he hmuna Zomi Pentecost Kohhran hmel kan rawn hmu hi kan lawm hle mai. Tu-in Zomi Pentecost pawlpi mi siangthote kong muh theih uh lungdam mahmah ung. Sia Tawnpua, Sia, Sia Tawnpua. Kan Sia Tawnpua na, an ril a ṭam mai thei a tih kha kan chhang duh a. Sia Tawnpu in a gil uh kial khat hi ci-a a gen hong dawng pak ning. Kan ril a ṭam hman lo reng reng a. Ka gil uh a kial man hun om lo hi. Kan ei lutuk a ngaihna om lo zawk a ni. Ne lo zaw ka hih manin ah cih nang kithei lo zaw hi. A ei lampang kan thei bawk si a. A nek lampang zong ko lah na su thei veve in. Inchhawp apiang kan ei zo zel a. Nong lui khempeuh lah kan ei gai khin zel uh a. Sangtei pawh hi a ei thei vak lo turah kan ngaih laiin. Sangtei in zong ne zo khol kei inteh ci-in ah ka upmawh laitak un. A kham nunung berah a ṭang ziah thei a. A kham nunung pen a pa zel hi. Heti khawpa in duhsakna kan ei hi kan lawm em em a. Hih bang, hih zah takin ah nong deihsakna nekna in zavai a chungah lawmthu kan sawi a ni. Na vekpi tungah lungdam kong ko uh hi. Zomi Pentecost Kohhran zinga kan lo cheng ang tluka hlimna hi tunlai khawvelah kan hmu ngai lo. Zomi Pentecost pawlpi sungah hih zah a Pasian thu genkhopna, kithuahkhopna leitungah kimu ngei nai lo hi. 1990 hma lamah khan tun ang hlimna hi kan lo hre ve tawh ṭhin a. 1990 ma lam in ah hih bang kipahna, hih bang limna in na mu ngei khin a. UPC hlim vanglai ang boruak kha tunah hian kan rawn hmu leh a. UPC te lim vanglai, i pal lai hunte tun hong tung kik ta hi. In mi hmangaihna lo luang lut zawng zawng hi kan rulh seng lo. Itna pan a hong luang lut khempeuh pen kote hong lo zo lo ding hi ung. Naktuka kan haw tur hi ka lungngai a. Zing ciang ka ciah ding pen lungsim dah mahmah hi. In bul a awm hi kan kham lo va. No tawh tutkhawl khop ka kham kei uh hi. Kan rilru a hah em em a. Ka lungsim uh gim mahmah hi. Naktuk hi thleng thei lo se kan duh a ni. Zing ciang cih thu pen hong tung thei kei leh lunggulh ung. Thlarau lam hlimna tluka nuam hi khawvelah kan tan a awm ve lo va. Kha lam lungdamna i cih pen tua kha lam lungdamna lian zaw om lo hi. Kan khawvel chu Pentecost Kohhran hi a ni a. I leitung pen hih Pentecost pawlpi ahi a. Kan hlimna chu Pentecost Kohhran hi a ni a. I lungdamna pen Pentecost ahi hi. Hei bak khawvel dang keini chuan kan nei ve lo. Hih kan leitung nuntakna namtui i nei kei hi. In hmel kan hmu a, he boruak leh helai kan han lam kual te, min han paw kual te kha, aw. Na mel uh mu a, hih taka Pasian phat a i lam a i kimaitaite zong phawk den ding hi ung. Khatiang kha kan tawng ngai tawh lo va. Tua bang peuhmah ko sin ngei nawn lo ding hi ung. 1990 hma lamah chuan kan hlim ve ṭhin a, keini pawh. 1990 ma lam in ah ko zong lungdamna ka na ciam kha ngei uh a. Rawngbawl a pastor bial kan va fang hian kohhran ho in nangni ang hian min ngai ve em em a. Pasian nasem in khawkte ka van uh ciang kote zong nomah bang tua dan in ah nong na lunggulh uh hi. Em em a. Nong na it thei mahmah uh hi. Thawhṭanni ah kan haw turte an phal lo va. Nipi khuak ni bang ka ciah dingte hong phal ngei lo uh hi. Kan bag te an thukru ṭhin a. Ka handbag te na selsim zel uh a. Kan bag kan zawn sungin a tlai a kan kal leh thei lo va. Bag ka zon sungin ah khua ni kai ta in ah pai hun nawn lo zel in. A changin nu ṭhenkhat chuan ka ṭawngṭai lawk ang che an ti a. Khat veivei ciang nupite in thu ngetsak phot ning ci in ah. Kan haw tur kha Hallelujah, Hallelujah an ti, kan lu chungah kut an nghat a. Ka ciah ding ciangin ah Hallelujah, Hallelujah ci-in ah ka lu tung uah khutte hong nga in. An ṭawngṭai tawp thei tawh si lo va. A thunget uh lah khawl thei nawn lo. Chhun dar 12 a lo rik tawh hnuin. Sun 12 eng sat khit nungah. Ka la ṭawngṭai zo lo, ka zun a chhuak, ka va zung lawk ang a. Thunget man nai lo, zun suak, zun va thapak ning. Ka zun zawhah ka rawn ṭawngṭai leh ang che an ti a. Zun ka thak khit takte thu i ngen khawm kik ding. Tlai dar 3-ah amen an ti a. Nitak nai 3-ah amen kici pan hi. Chutiang UPC ram chu a nuam em em a. Tua bang UPC gam sung a nuam mahmah hi. Hallelujah. Amen. Chu chu hetah hian a awm a ni. Tua thu pen hih munah na om mawk hi. Hallelujah. Amen. Chutih lai chuan ṭhenkhatin kan pastor che selh nan bawng ka thawh te an ti a. Tua hun laitakin a pastorte ka khohna ding cinah bawng ka piakhia ding cinah. Sial ka thawh te an ti a. Sial ka piakhia ding cinah. Vok ka thawh te an ti a. Vok zong ka piakhia ding a ci pawlkhat om inah. Zomi hi chutianga inpe zo chu an ni a. Zomite tua bang a kipia zo mi na hi uh hi. Tedim rama rawng kan bawl chhungin sial te an talh a. Tedim gamah Pasian na ka sep sung sial khawng go zel uh hi. Lawi te an talh a. Lawi zong go zel hi. Zomi Pentecost kohhran hian chu chu a awm a ni. Zomi Pentecost pawlpi ah an pen limci hi. Vawiinah hian bawng talh rawh u ka ti lo. Tuni inah bawng go un cinah kong sawl kei hi. In thawhlawm thawh zawng zawng hi. Nong piakkhiat sumtangte. Kan thusawi hian a man zo lo va. Ka thugen unah tua bel lei zo lo ding hi. Kan thusawi a tlem si a, min duhsakna a tam si a. Ka thusawi uh, ka thugen uh pen cihtham zong ahi kei a. Kan tan chuan a zahthlak ngawih ngawih a. Ko a dinah zehzum huai mahmah hi. Mahse, Lalpa Thlarau avangin in hnenah lawmthu awm rawh se. Ahi hang Topa Kha Siangtho hangin note tawh tua thupha om ta hen. Hallelujah. Amen. He Zomi-ah hian harhna a awm a ni. Hih Zomi-ah khanlawhna om hi. Zomi Pentecost Kohhran hi Lal Isuan malsawm rawh se. Zomi Pentecost pawlpi Topa thupha pia den ta hen. Member lo pung zel rawh se. Member khang ngiat ta hen. Harhna lo thleng zel rawh se. Khate kibehlap zel ta hen. Kan va lawm em. Lungdam mah si hang. Kan lawmthu ka sawi seng lo. Lungdamna thu gen ken zo keng. Kan lawm em em a ni. Lungdam mahmah cih ciang hi. Nasa takin kan lawm a ni. Nasa takin a lungdam hi uh. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Le ka thuchah tur hi erawh chu a ngaihthlak a nuam lo maithei. Tu inah i thugen ding ahih leh a ngaihdan nuam mawh maithei hi. Ka thuchah hnuhnung ber tur chu hrehawm rawh u tih hi a ni dawn a ni. Kong thugen a nunung pen bel genthei phot un cih thupi ding hi. Zanina ka thusawi tur hi a khal deuh ang a, mahse kan haw hnuah a ṭha ang. Tuitak a kong thugen ding pen sak sim dingin kong ka ciah khin uh teh, nan zo pan ding hi uh teh. Nu leh pa in an faten hmangaih chu hrehawm tuar lo turin thosi in seh lo se, nisa in hem lo se, bawihte an ti an duat ṭhin a. Nu le paten a tate a it uh, miksi thovai in pet lo ding, nisa a zu a ham thuak lo ding cih pen a lunggulh pen le a deihsak pen hi. Mahse, thlarau rawngbawlna kawngah erawh chuan. Ahi hangin ah kha nasepna lampi le i khualzinna ah. Hrehawm tuar rawh. Hrehawm tuar rawh. Genthei thuak in. Tirhkoh Paula chuan Timothe hi a hmangaih em em a. Sawltak Paul in ah Timothe pen bel it mahmah hi. Thlarau lama fa a ni a. Kha a panin ah a ta hi. Nang erawh chu engkimah fimkhur la. Nang na hih leh pilvang inla. Hrehawm tuar rawh a ti. Haksatna thuak in. Chu chu ka thuchah tur a ni. Tua pen i thupi ding ahi hi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lal Isuan tu pawhin mi zui a duh chuan. Topa Jesu in ah mi khat pen kei nung a hrehawm pawisa lovin. Gentheihna haksa sa loin. A cross puin mi zui rawh se. A singlamteh puain hong zui ta hen. Nuamsa taka zui turin Lal Isuan min ko lo va. Nuamsa tak le nuam nel a ama nung zui dingin hong sam lo hi. A hrehawm tuarpui turin min ko. Gentheihna thuak dingin ah hong sam hi zaw hi. A lungngaihna lungngaihpui turin min ko. A sinkhamna sinkhampih dingin hong sam hi. A tuarna tuarpui turin min ko. A thuakna thuakpih dingin hong sam hi. Hallelujah. Chuvangin zaninah hian Lal Isua thuchah hi ka sawi dawn a ni. Tuni takin ah Pasian thu kammal thu gen ding hi hang. Thlarau mi niin hlimin lawmin lam lam ṭhin mah ila. Kha nei in ah lungdamin i lamlam hang. Hrehawm tuar hi kan peih lo em em a. Gentheih thuak ding pen kilawp zo lo hi. Khawmpui kan kal dawn hian. Khawmpi i simin i pai ding ciang. A nuam ang em le kan ti a. A nuam mah tam maw ci-in ah i ngaihsun hi. Pastor kan han thawh dawn hian. Pastor khawng i sep ding ciang. A nuam ang em le kan ti a. A nuam kha tam maw ci-in i ngaihsun hi. Crusade kan neih dawn hian. Crusade khawng i bawl ding ciang. A nuam ang em le kan ti a. A nuam mah tam maw i ci hi. A nawm loh chuan kan kal peih lo va. A nop kei ding le pai ding lawp zo lo in ah. Chuvangin zaninah hian hreawm tuar rawh tih ka thupui a ni. Tutakin ah gentheihna thuak in ci bek thupi ahi hi. Hallelujah. Amen. Hreawm tuar lo chuan sermon an dawng ngai lo. Gentheihna i thuak kei leh sermon picing zong kingah zo lo hi. Hreawm tuar lo chuan thlarau lam harhna hi an tawng thei lo. Haksatna gentheihna phu lo in ah kha lam picinna kimu zo lo hi. Chawnghei ṭawngṭai a hreawm tuarte Pathianin mal a sawm. Antan thugennate, gentheihnate Topa'n lianpi golpin ciamteh thupha pia hi. Chuvangin zaninah hreawm tuar rawh tih kan thupui a nih chu. Tutakin ah gentheihna thuak in ci bek i thupi i tangte ahi hi. Lal Isuan a nungzuitute hreawm tuar turin min ko. Topa Jesuh in a nungzuite gentheihna thuak dingin hong sam hi zaw hi. Ama hreawm a pawisa tur a ni lo va. Ama gentheihna poimawh sak ding hi lo va. A phurrit phur chungin. A singlamteh pua van gik a puak kawmin. Sia Tawnpu ahi. Sia Tawnpu pen. Zaninah hian a chanchin kan sawi lo a, kan sawi teh ang. Tutakin ah ama tangthu kigen lo na, ka thupui tur nen a inmil tlat avangin. Ka thupi tawh kituak ahih manin. Vawiinah khan a motor kha min an su a, an su chhe vek a. Tuni-in ah a mawtaw mi khat in taih zanin ah. Amah pawh hi damdawi inah entir tur a ni a. Amah zong zato lam a kipaipih ding hi in ah. Mahse chu hreawm leh harsat chu pawi ti loin a rawn lam thei a. Tua gentheihna haksatna pen phamawh sa lo in hih biakinn tual ah hong lam zo hi. Amen. Engvangin nge? Bang hangin maw? Krista a hmangaih vang a ni. Jesu a itna hang ahi hi. Hallelujah. Amen. Chuvangin ama nunah hian zir tur tam tak a awm. Tua ahih manin ama nuntakna i sin ding thu tampi om hi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Harsatna aṭang hian Pathianin a let tam takin malsawm rawh se. Haksatna mun panin ah Topa'n a zah tampin thupha hong piaksak ta hen. Isua nungzuitu pali ka sawi dawn a. Jesu nungzui mi li ka gen ding hi. Chung zingah chuan a tawp ber a palina hi ka thupui tur pawimawh a ni a. Tuate lak panin ah a tawp pen, a tawp Lal Isuan ama hreawm pawisa loin min zui rawh se a ti a. Topa Jesu in ama haksatna phamawh sa loin hong zui hen ci. Lal Isuan khawvel a fan lai khan. Topa Jesu in leitung hong vah lai-in ah. A nungzuitu chi li, team li an awm a. A nungzuite nam li mi li nei a. A team hmasa ber chu, a team pakhatna chu. A phuai masa pen. A changper tihpun ei tum leh a sangha tihpun ei tum leh uain tihpun ei tum ringawt kha a khomun metbawl leh a ngasa metbawl leh a lenggahtui metbawl lunggulh in duh in a zui pawlkhat om hi. A tihpunna apiangah ei tum ringawt a zui an awm a. Tua na lamdang a kibawlna a ne dingin pawlkhat in zui hi. Ei tur ringawt mai a Isua zui kha an tlan dul dul a. Nek ding lunggulhna bekbek tawh a nungzui in ah pai damdam uh hi. Calvary-a cross a put ni ah chuan khang ho zawng zawng chu hmuh tur an awm tawh lo. Calvary singlamteh ah tuate khempeuh muh ding om nawn lo hi. Ei tur a awm chhung chauh a zuitute hi. Nek ding om bek ciangah Jesu nungzui cih pen. Ei tur beisei ringawt a Isua Krista zuitute hi. Nek ding lamen bek a Jesu nungzuite pen. Calvary-a cross a put ni ah chuan pakhat mah an awm tawh lo va. Calvary singlamteh ah pen nambat khat ngah zo lo hi. An bo zo ta. Mangthang khin ta. A zuitu pahnihna chu. A nungzui nihna ah. A tihdam beisei ringawt a zui an awm leh a. A damsakna lunggulh a zui pawlkhat om zel hi. Damlo a tihdam beiseiin an kal a. A damlohna a damsak ding lametna tawh zui in. A damlo tihdamna apiangah min tidam mahna, min tidam mahna an ti a. A damlohna pan hong damsak ding, hong damsak ding lametna tawh. An dam veleh Lal Isua an tlanbosan a. A dam uh ciangin Jesu taisan kik uh hi. Ei tur ringawt a zuite. Nek ding bekbek lunggulh a zuite. Dam beisei ringawt a zuite kha. Dam ding lunggulh a zuite. Calvary cross a put ni ah chuan hmuh tur an awm tawh lo va. Calvary singlamteh phungah muh ding om nawn lo hi. An tlanbo zo tawh. Taisan khin ta uh. Khawiah nge an awm? Koi lai mun ah om hiam? Isua an zui chhan kha dam chhung chauh alawm. Jesu nung a zuih pen a dam sung pek a dingin. A zuitu pathumna chu. A zuih ding uh thumna in. A thiltih a Isua ṭawngkam hnial tum ringawt mai a zui an awm a. Jesu kampau khelh bekbek a dawng ding a zui pawlkhat om hi. Isua zui ni ve si. Jesu nungzui lah hi buang. A tihsual chang ringawt an awm a. A sep khelh a na pang khikhe pawlkhat om hi. Chu chu theologian ho an ni a. Tua pen a kipilsak theologian pawlkhat ahi hi. Theologian ho an ni a. Theologian a kipilsakte hi. Mifing ho an ni a. Mipilte hi. An zui chhan chu Isua an hmangaih vang a ni lo va. A zuihna a hang pen Jesu a itna hang uh hi lo va. Isua ṭawngkam hnial thlak tum ringawt a zui an ni a. Jesu sep khelh khelh pen mawhmat nading a zui ahi hi. Chung ho chuan Isua an zui ve a, khang ho kha mi hnawksak an ni. Tuaten Jesu nung a zuih ciangin ah a dongtangsak suak uh hi. Vawiinah hian. Tuni takin ah. Isua zuitu zingah. Jesu nungzuite lakah. Lal Isua ṭawngkam hnial ringawt mai a, zuitu theologian an tam em em a. Jesu kampau a nial ding theologian mipil tam mahmah hi. A ring a baptisma chang chu chhandamin an awm ang Lal Isuan a tih laiin. Thu-um a kituiphumte in gupkhiatna ngah ding ci-in a gen laitakin. Baptisma chan kher kher a ngai lo ti tlat an awm a. Tuiphum sese kul kei a ci pawlkhat om hi. An inkhawm ve a. Kikhawm mah uh hi. An lam ve a. Lam mah uh hi. Isua an hnial. Ahih hang Jesu nial uh hi. Isua hnial pawl department hi theologian ho an ni. Jesu a nial pawl department theologian te ahi hi. Halleluiah. Keini chu chutiang kan ni ve dawn lo. Eite in tua bang mi hi kei hi. Halleluiah. Isua hnial pawl ringawt mai a zuitu kha Farisai hote, theologian hote, Juda puithiam hote kha an ni a. Jesu mawhman om a zui pen Farisai mite, a kipilsak mite, theologian mite ahi uh hi. A ring a baptisma chang chu chhandamin an awm ang titu pa hnial chungin a rawng an bawl ve a. A um a kituiphumte in gupkhiatna ngah ding ci-in amau zong lim lai-in a nasem le a nungzui kinei uh hi. Johan a bung 3 chang 5 chuan Lal Isuan. Johan a lian 3 a neu 5 sungah Topa Jesu in. Mi tu pawh tuia leh thlarauva an pian loh chuan Pathian ram an lut thei lo vang a ti a. Mi khatpeuh tui le kha tawh a pianthak kei leh Pasian gam tung thei lo ding hi. Hei hi tui a ni lo an ti tlat a. Hih in tui hi kei hi ci uh hi. Keini erawh chuan tui a ni kan ti a, hming baptisma. Eite in le tui hi ci-in i kituiphum hi. Isua thusawi hnial reng chunga zuitu kha team palina kha an hnawk asin. Jesu thugen nial dente a nungzuite mi nawngkai, mi dongtangte ahi hi. Isua thusawi hnial ringawt mai a zuitu hi a team palina an ni a. Jesu thugen a nial den tawntungte pen nambat nih phualte ahi hi. Isua hi vantirhkohten Pathian a nih an ti a. Jesu pen vantirhkohten Pasian hi ci-in. Luka ziak bung 2 chang 13 ah chuan. Luka lian 2 neu 13 ah. Vantirhkohten berampute beram venna hmunah khan an rawn inlar a. Vantung mite tuu tucinna, vantung mite hong kilang in. Ran chaw pekna thlenga Lal Isua lo mut lai khan. Bawng an nekna kuangah Topa Jesu hong kisial laitakin. Van mipuite an lo zai a. Van mi siangthote la na sa uh a. Berampute hmuhah chuan an lo zai a. Tuucingte muhna la na sa in. Chungnung berah Pathian ropui takin awm rawh se. Tungnung penah Pasian min phatin om ta hen. Vantirhkohten Isua hi Pathian a ni an ti a. Van mi siangthoten Jesu pen Topa hi na ci a. Isua zuitu team ṭhenkhat chuan Isua chauh hi Pathian a ni lo, a Pa leh a Fapa leh a Thlarau pathum an awm an ti a. Pawlkhatte in ahi Jesu pen Jesu taktak hi lo na. Theologian ho chuan kan Bible hi an hnial, an hnial a. Theologian pawlkhatte in hih Lai Siangtho pen nial, nial uh hi. Keini chu kan hnial ve dawn lo, kan zui zel dawn. Eite in le i nial kei ding a, cik tak i zui ding hi. Halleluiah. Amen. Chuvangin Isua zuitu team palina kha theologian te leh mifing te khan Isua an zui chhan hi tihduhdah an tum a, a thusawi an hnial a. Tua ahih manin a nihna ah Jesu nungzui a kipilsak theologian mite, mipilte in Jesu nungzui in bawlsiat ding bekbek lunggulh in a zui uh ahi hi. Cross-a an misual khenbehte pawh khan. Singlamteh ah migilo a kithatte zong. Luka ziak bung 23 chang 40 ah. Luka lian 23 a neu 40 ah. Isua ding leh vei ah misual an khengbet veve. Jesu vei lei takah migilote zong kikilh hi. Isua veilam a mi chuan. Jesu veilam a mipa in. Isua a hau a. Jesu tai in. Pathian Fapa i nih chuan intidam la, keini pawh min tidam ve rawh a ti a, kha kha chu Trinitarian a ni. Pasian tapa na hih leh nang le nang kidamsak inla kei zong hong damsak in ci hi. Isuan a ngaihsak peih lo, a ngawihsan mai mai. Jesu in thudon zo lo hi. Pathian Fapa i nih chuan intidam la, keini pawh min tidam rawh a ti a. Pasian tapa i leh nang zong kidamsak la, ko zong hong damsak in ci hi. Isua dinglam a mi pa kha misual ve tho a ni a. Jesu veilam a pa zong migilo mi khat mah hi. A ngawi hle hle thei tawh lo va. Amah zong om khong thei nawn lo hi. Thih mai hmabak veve kha an in debate ta a. Sih ding masuan veve a nih un a kidebate ta hi. Reilote thi mai tur kha an in debate a. Tomno kal ah a si ding tuak a kidebate uh ahi hi. Halleluiah. Isua dinglam a mi chuan. Jesu taklam a mipa in. Isua en kanin. Jesu en kanin ah. A veilam a pa kha va hau ve a. A veilam a pa, a veilam a pa aman zong tai in. Pathian meuh pawh i hlau nang e. Halleluiah. Pasian takpi kihta lo na hiam? Keini zawng hremzia reng kan ni. Eite ei le migilo pa i hi. Kan thiltih man hmu chauh kan ni. Ei le i thaman a thuak i hi. Isu. Topa Isu. I ram i thlen hunah min hre reng ang che. Topa Isu aw, na gam na tun ciang hong mangngilh ken. Isua hi Pathian a ni tih pawmtu chu Lal Isuan a chhandam nghal. Jesu Pasian a, a sangpa pen aman gupkhiatna. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Misual pahnih kha tunge chhandam zawk? Migilo mi nihte kua in gupkhiatna ngah zaw hiam? Isua Pathian a ni ti zawk kha chhandamin a um ta. Jesu Pasian hi a kicipa pen gupkhiatna ngah ta. Fapa titu chu chhandam a ni ta lo. Hi a vei lama mipa pen gupkhiatna ngah lo mipa ang hi ta hi. Theologian ho chuan Isua hi amah lo hi Pa a awm a, Fapa a awm a, Thlarau a awm. Theologian mite na amah lo Pa om a, Tapa zong om ci gawp uh hi. Chhandamna changtu chuan Isua hi Pathian a ni an ti ṭhin. Gupkhiatna ngah mite Jesu Pasian hi ci uh hi. Chuvangin Isua hnungzuitu pathum zinga mite kha chuan Isua thiltih sual an chang a. Tua ahih manin Jesu nungzui a thumnate in Jesu gamtat khelh a sep khelhte buk hi khe uh hi. A dik tak chuan, a man taktakin ah, Lal Isua hi Pathian famkim a nih avangin ramhuaite'n an hre chiang em em a. Topa Jesu pen Pasian hihna kicingpa ahih manin ah, hih Satan mite zong kitel mahmah hi. Marka ziak bung 1 chang 24-ah chuan, Marku a lian 1 a neu 24 ah, Lal Isua khawvel fan laiin, Topa Jesu leitung a vah lai-in, ramhuai pai nen an intawk a. Satan tawh kituak kha in ah, ramhuai kha awm hle hle thei tawh lo va. Tua Satan pen om khong thei nawn lo in ah, a lo ṭawng chhuak ta, hlau lutuk a, Isua kha Pathian a ni tih a hria, hlau lutuk a. Hong paukhia ta in ah, tua dawivei mipa pen hong paukhia ta hi. Marka bung 1 chang 24-ah, Marku a lian 1 neu 24 ah, Nazareth Isu, Nazareth Jesu, hun tawp thlen hmain min tihlum turin i lo kal em ni? Hun tawp a bei ma-in kei that ding hong pai na hiam? Nang ka hria che. Nang kong thei hi. Pathian i ni. Pasian hi teh. Halleluiah. Ramhuai pawh hian Isua hi Pathian a ni an ti a ni a. Dawite nangawn zong Jesu pen Pasian ci-in ah lo uh hi. Tunlaiah theologian ni si ramhuai pawh tluk lo. Tulai a kipilsak theologian mite in dawimangpa nangawn dem zo lo hi. Ramhuai zawk mahmah pawh chhandam an ni dawn lo va. Hi a dawi mahmah zong gup ngah mi ding lah hi lo va. Ramhuai pawh tluk lo theologian tam em em kan nei a. Dawi nangawn a dem zo lo a kipilsak mi tampi tak om hi. Ramhuaite chuan Isua hi Pathian a ni an ti a. Aw, dawite in ah Jesu pen Pasian hi ci uh a. Keini pawn Pathian a ni kan ti a. En zong Pasian hi ci a. Halleluiah. Amah lo Pathian dang an awm lo. Amah lo Pasian dang om lo hi i ci hi. Halleluiah. Amen. Jakob a bung 2 chang 29 chuan, Jakob a lian 2 a neu 29. Pathian chu pakhat a ni tih i ring maw? Pasian pen khat hi ci-in na um maw? I ti ṭha e. E, hoih mahmah hi. Ramhuaite pawn an ring a, an khur ṭhin. Dawite nangawn zong um in a ling. Kan Pathian hi ramhuaite'n an hlau. I Pasian pen dawite'n lau hi. Isua hming a sang ber leiah leh van chungah. Leitungah Jesu min vangliatna pen. Angel leh mihringin an bia. Vanmi siangthote in a bia uh. Ramhuaite'n an hlau. Dawite'n lau hi. Halleluiah. Amen. Chu chu theologian ho chuan Isua thusawi apiang hi an hnial a. Tua ahih manin ah Jesu thugenna a buk le a mawh zongin ah mi pawlkhat na thamang uh hi. A zuitu team pakhatna chu a changper tihpun ei tur leh a sangha tihpun ei tur leh uain tihpun ei tum ringawt kha team khatna an ni a. A nungzui khatna ah a moh metbawlte, a ngasa emte, a lenggah tuite duh in ah a zui pawlkhat ahi hi. A team hnihna chu a tihdam beisei ringawt an ni a. A nihna ah ama damsakna lungkulh ah a zuite ahi uh hi. A team thumna chu amah hnialtu ringawt an ni a. A team thumna amah nial ding bekbek in zui uh hi. Zanin a ka sawi duh chu. Tutakin ah ka gen nop thu in. A team palina kha an ni. A team linate hi ka gen nop. A team palina chuan Isua Krista kha hmangaihna avangin an zui a. A team linate in Jesu itna takpi tawh zui uh hi. Cross a put niah chuan an ṭahpui a. Aw, Calvary singlamteh ah zong kahpih un ah a khitui uh tak hi. Engvangin nge an ṭah? Bang hanga kap uh hiam? Isua an hmangaih vang a ni. Jesu itna uh hang hi. Halleluiah. Amen. Lal Isuan hling lukhum a khum a. Jesu in a ling lukhu khu in ah. Tielna puan an sintir a. Aw, mawhsakna puante silhsak uh a. Tiangin an vuah a. Ciang tawh sat uh hi. Cross rit tak an puttir a. Singlamteh gik mahmah puasak in. Calvary lam an panpui a. Calvary mualdawn lam paipih to uh hi. A cross a pu zo lo va, a tlu a. A singlamteh pua zo lo in a muktu in ah. Chutih lai chuan a zuitu dang zawng zawng kha an tlanbo vek tawh a. Tua mun ah maw nungzui tampite in ah taisan khin ta hi. Nimahsela. Ahi hangin. Mari te. Mari te. Mary ten. Mari Magdalini te. Mary Magdalini ten. Joani te chuan. Johan ten. A sangper tihpun ei an tum lo. Aw, a moh khansak pen nek sawm kei. Tihdam an beisei lo. Aw, damsak ding zong lam en kei. Amah an hua lo. Amah zong hua lo uh hi. Hmangaihna vangin Golgotha an zui thleng a. Itna hangin a Golgotha mual dong zui suak uh hi. Halleluiah. Amen. Cross. Amen. Cross an vuan a, an ṭap a. Singlamteh kawi in a kap uh a. A zuitu palina hi hmangaihna vanga zuitute an ni. A zui nam nihte itna hanga a zuite uh ahi hi. Isua kha min hmusit hle mahse ka fapa ka ṭhian a ni an ti a. Aw, Jesu in kisimmawhsak hale kei pen bel ka Lalpa ni an ti a. Ka Topa hi ci-in a. Miten hmusitin endawng mahse kha Lal Isua Krista a an mualphopui ngam a ni. Miten simmawh mah taleh hih Topa Jesu pen bel ka Topa le ka Gumpa hi ci uh hi. Kan Lal Isua hi hmangaihna in i zui ang u. Topa Jesu pen itna takpi tawh nung zui ni. Halleluiah. Amen. Ama tan hreawm tuar i huam ang u. Ama adingin gentheih zong kizo ni. Hreawmna le lungngaihna om mahse Isua Krista zuitute chuan an mittui tla mahse Isua hi an zui ṭhin. Gentheihna le haksatna meipi zing nuai-ah thuakna tampi om hangin ah Jesu nungzuite'n mittui tak kawmkawm man zui uh hi. Jerusalem a chawimawi a luh ni khan Hosanna titu kha tam hle mahse. Jerusalem ah pahtawina om laitakin ah Hosanna ci-in ah a dawn mi tampi om mah taleh. Kalvari lam a pan ni ah chuan. Singlamteh mual dawn lam a zuih la hun laitakin. Khang zawng zawng kha an awm tawh lo va. Tua laitaka a dawn mite zong om nawn lo. Cross vuana, inkaikuna, mittui tla ṭapte chu. Singlamteh lena, singlamteh kawi-a, aw kap ngeungeu a Topa aw kong it hi ci-a a gengen. PLM te an ni, halleluiah. PLM nupite ahi uh hi. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Vawiin hian PLM te hian Isua Krista hi an hmangaih zawk mah mah. Tuni-in ah PLM nupite'n Jesu a it phadiakte ahi uh hi. Miten haw mahse Isuan hmangaihna vang khan cross an vuan a. Miten haw mah taleh Jesu itna hangin ah singlamteh ngawngkawi ngam in ah. Chuvangin Lal Isua Krista zuitu palina hi keini dinhmun atan a pawimawh ta a nih chu. Tua ahih manin ah Jesu nungzuihna ah, aw hi a team lina pen ei adingin thupi mahmah hi. Isua zuitu tur chuan. Jesu nungzui dingin ah. Mahni hreawm kha kan pawisa tawh lo va. Ei gentheihnate poisak lohna kisam ta hi. Phurrit phur chung pawn Isua Krista i zui zel kan tum a. Van kipua kawmpi le muktu kawm man Jesu nungzui dih ni. Hla phuahtu chuan. La phuak siampa'n. Lal Isua chu zui zel ka lo tum ta. Topa Jesu nungzui dingin ah ka khentat ta hi. Ṭhian dang nei lo pawhin ka zui zel ang. Lawm dang nei lo mah in zong ka zui zel ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Mahni chauh pawhin ka zui zel ang. Kei bek ahi zong ka zui ding hi. Kan Lal Isua hi zui tlak a ni a. Tua ahih manin Topa Jesu nungzui tlak hi. Chuvangin miten a hreawm tuarna tuarpui tur khan an lo zui ṭhin a ni. Aw, thuman miten a thuakna thuakpih dingin amaute'n a nung na zui zel hi. Chuvangin zaninah hian ka thuchah hnuhnung berah chuan. Aw, tua ahih manin tuni takin ah kong kamvai khak a nunung pen in. Hmangaihna vanga Isua Krista zuitute chuan an chak loh lai ber pawhin Isua Krista hmangaihna vangin an mittui a tla, an ṭap ṭhin. Itna takpi tawh Jesu nungzuite'n a hat loh laitak nangawnin Jesu nung mah zui tantanin a pai tantan uh hi. Lal Isuan a thusawi kha ngaithla nawn leh ang. Jesu thugen lungngai kha kik ding hi. Tupawn mi zui a duh chuan. Kua khat beuh in ka nungzuih nop leh. Ama hreawm pawisa lovin. Ama gentheihna phamawhsa lovin. A cross puin mi zui rawh se. A singlamteh puin hong zui hen. Tupawh. Mi khat peuh in. Keimah vanga nun chan apiang chuan a humhim ang. Kei hangin a nuntakna a suplawhte in a nuntakna ngah ding hi. Humhim tum apiangin a chan ang. A nuntakna a hu zo dingin a nuntakna kipia hen. Isua Krista nungzui hi. Topa Jesu nungzuihna ah. Ka thihchilh dawn emaw kan tihna hmunah chiah hian kan tan malsawmna a lo awm ṭhin a. Ka sihpih ding hi i cihna munah thupha lian penpen om hi. Ka mualphopui dawn emaw kan tihna hmun hi kan malsawmna a lo ni zawk ṭhin. Amah tawh zum le dai thuak khawm ding i cih laitakin tua lai ei thupha ngahna nei zaw hi. Isua nungzuitu tu a hreawm tuarna apiangah khan Lalpa nen an inhmu ṭhin a. Jesu nungzuihna a gentheihna munah Topa melhoihna kimu zel hi. Tekhin thu ka sawi duh. Genteh thu khat hong gen nuam ing. London nula hmelṭha em em in pasal a nei dawn a. England ah nungak hoih mahmah in pasal nei dingin kithawi in ah. A interview turin a pasal duh a, a nupui a nei duh apiang chu field zawlah lo kal rawh se a ti a. Interview na ah, aw, a pasal ding a deih, an zi ding a deih peuhmah tua tual piang pai hen ci-in ah. A hmel a ṭhat avangin a tlangval zawng zawngin a pasal nih an duh a, an rawn interview ta a. A mel hoih lua ahih manin ah tangval khempeuh in tua nu i pasal ding lunggulh tek uh hi. Field khat dul khan tlangval hmelṭha puipui officer te an ko kir a, arsi bel tertuarte, officer lian puipui an lo kal a. Tualpi dim in ah galkap bu a mangte le mipil tampi tak hong kikhawm uh a, hong paikhawm uh hi. Zawng zawng zingah chuan amah a pasal tur kha a thlang dawn ta a. Tua khempeuh lakah a pasal ding khat bek hi kitel ding. Nangni zawng zawng hian min hmangaih vek maw, a ti a. Tua numei no teng khempeuh kei nong it uh maw ci hi. Ka hmangaih che, an ti vek a. Kong it hi ci kim tek uh hi. Min hmangaih vek si rual khan pakhat chiah ka pasal tur a awm a ngai si a. Nong it kim tek uh hangin ah ka pasal ding khat bek ahi aw ci hi. In zavai zingah khan ka pasal tur tak chu ti hian ka ti ang. No teng lakah ka pasal ding penpen hih bangin ah ka paupih ding hi. Kan awmna bulah inchhawng pasarih hi in hmu em, a ti a. Hih omna kiangah inn that sagih na mu hiam? Inchhawng pasarihna aṭang khian. Hih inn that sagih mun panin ah. Ka pasal tur dik tak min hmangaihtu chu a lo zuang thla ang a. Ka pasal ding taktak tua itna man a neipa pen hong tuaksuk ding a. He field zawlah hian a rawn tla chawrh ang a. Hih tualpi laizangah hong kiden nading hi. Chu tak chu min hmangaihtu a ni ang a, ka pasal ah ka nei ang, a ti a. Tuapa pen hong it hi ding a, hong ngai hi ding a, tuapa pen ka pasal ding hi. Field khata awm tlangval zawng zawng khan an han ngaihtuah ta a. Tualpi dima om tangval khempeuh in thu hong lungngai ta in ah. Inchhawng sarihna ka han lawn a, ka rawn zuan thlak chuan. Inn that sagihna pan kahto in ah kong tuahsuk ngawk leh. Ka nghawng ruh a bung emaw a ni ang a. Ka ngawng guh kitan hiam aw khat hi ding a. Ka kawng ruh a bung emaw a ni ang a. Ka kawng guh a kitan hiam aw khat hi ding a. Ka ke tliak emaw a ni ang a. Ka khe a kitan hiam aw khat hi ding a. Khati hrim hrim a, a pasal tur a awm chu ka ngam lo an ti an kal bo ta a. Tua bang limlim in ah a pasal ding in ah kingap keng ci in ah a vek un a tai mang uh hi. Tlangval pakhat chuan. A tawpna tangval khat in. Khawi nge, thih leh thih. Aw le, sih le sih. A hmelṭha bawk a, kan zuang thla a niang chu. A mel zong hoih mawk a, ita kei hong kipan dih ni ngei ci in ah. Inchhawng sarihna chuan han zuang dawn ta a. Inn that sagihna kahto ta in ah. A rawn zuanna tur kha sang si a. Hong tuahsuk nading lah thukpi tak hi a. A thi dawn a nih pawn zuan kha tum ta a. Sih le zong sih ci in ah amah pen tuaksuk ding a khentat ta hi. Khita ṭen rawn zuang thla dawn ta a. Hih a sangpi panin hong tuaksuk ding hi ta hi. Kha rawh. Khai rawh. Leng i man tuak. Lei man dingin. Thih leh thih. Sih le sih, dam le dam. Dam le aw. Halleluiah. Amen. A tia rawn zuang thla ta a. Hong tuaksuk ta in ah. Chutah chuan midang zawng zawngin ka thi ang ti an hlau a, an zuan thla ngam lohna khan thih ngama rawn zuang thlatu pa chu. Mi khempeuh a si dingin um a, ahi hangin ah sih ngapa a kipan a hong tuak khia pa pen. Kha nula hmelṭha em em khan lei a thlen hmain. Tua nungak mel hoih mahmah lei hong tuk ma in ah. Kha field zawl cover vek tur kha Dunlop a lo kam ru a. Tua tualpi sual guh a tun ma in ah, tua phawh pen amah a sim in ah na kiging khin in ah. A lo zuan thlak lai tak khan electric a switch an hmet a, field zawl zawng zawng kha Dunlop a ni ta mai a. Tua hong tuahsuk lai tak in ah electric kha lo khat hong mek in ah. Chutah chuan bang hiam aw khat hong kipilal phei in ah. Ka tla hlum dawn emaw tih lai khan a tlakna kha nuam lutuk a, sep el el ta mai a. Ke lum ding hing maw ci in a ngaihsut lai tak in a kiatna mun nuam lai man ah lok ziahziah hi. Zuan nawn leh kha chak awm tawh zawk a. Khatvei tuah phat kik ding bang lunggulh huai zaw zen. Tlangval dang zawng zawng khan khatiang chu a ni dawn tih hria ila ka zuang ngam an ti a. Tangval dang khempeuh tua bang ding sela ko zong ka tuak ngam uh hi ci hi. Hre lo a zuan tur kha nia. Thei lo a tuahsuk ding hi mawk ahih manin. An hriat te chuan an zuang ngam reng ang chu, hriat loh khan zuan tur alawm. Thei le pen bel tuak ngam mah ding, ahi hang thei lo pi a tuahsuk ding hi mawk a. He nula hi ka neih theihna tur an zuan ka thih chilh dawn ti tu pa khan a dam phah em em a. Hih nungak mel hoih ka neih theihna ding leh ci in ah amah kipan ngam a, a tuahsuk theih manin ah. Midang ngam lohna khan a zuan thlak ngam avangin a nupui a ni ta mai a nih chu. Mite tuak ngam lo in ah amah tuaksuk ngam em a, tua nungak mel hoih pen amah zi hong suak ta hi. Lal Isua kan zuina kawngah hian ka thi dawn a ni kan tih veleh hian malsawmna a awm ṭhin. Topa Jesu nung i zuihna ka si ding hi i cihna munah thupha lian om zel hi. Halleluiah. Amen. He rawngbawlna hi maw ka thih chilh dawn a ni, ka dam chhungin ka zui zel ang kan tih veleh hian malsawmna a lo thleng ṭhin. Hih ka Pasian nasepna pen ka sihpih ding hi maw ci-in i ngaihsut laitakin thupha damna na om zel hi. Nang erawh chu engkimah fimkhur la. Nang na hih leh bangkimah citak inla. Hrehawm tuar la. Haksatna thuak inla. Chanchin ṭha hriltu lam hna thawk la. Na nasepna ah. I rawngbawlna kha hlen rawh. Ma na tun in. Ka thi dawn emaw kan tihna hmun hi sermon ropui kan chharna hmun a lo ni a. Si ding i kisak laitakin ah hih mun pen bel sermon picing na suak mawk hi. Ka thi dawn emaw kan tihna hmun hi thlarau lam malsawmna lo thlenna hmun a ni ṭhin a ni. Sihna mun ding i cih laitakin ah kha thupha i ngahna mun ahi zel hi. Vawiina kan nuho zingah pawh ṭap zawih zawih a rawngbawl ṭhinte hi hrehawm an lo tuar tam tawh a ni ṭhin. Tuni in ah nupite Pasian a nasepna uh a genthei taka, khitui mal mual tuanga, khitui taka na nasepna uh pen tampi tak om ding hi. Chuvangin hreawm tuartute hian malsawmna an dawng ṭhin. Tua ahih manin ah gentheihna thuakten thupha tampi ngah zel hi uh hi. Daniel lehkhabu bung 3 kan en chuan, Daniel Lai Siangtho a lian 3 i et ciang, Nebukadnezzar-an Dura phaia milim ropui em em a san zawng tawng 60 a din a. Nebuchadnezzar in ah inn sangpi lam a tong 60 lam hi. A hlai zawng tawng 6 a ni a. A laizang tong 6 pha in ah. Chu rangkachak milim hmaah chuan a ram mipui zawng zawng kha chibai buk turin a ko khawm a. Tua rangkachak mual milim a suahna tampi tak a bia dingin a mi tampi tak kaikhawm in ah. Phenglawngte, bahzate, sakbutte an tum chhuai chhuai a. Tamngaite, tum theih namcinte tum in ah. He milim hmaa bawkkhupa chibai buk apiang chu. Hih milim mai-ah kun a a bia mi khempeuhte. A thuawi apiangte chu. Tua bang dan a a kun a a bia mi khempeuhte. Nebukadnezzar-a chuan malsawm a tum a. Nebuchadnezzar in pen thupha piak sawm in ah. Chutih lai chuan Pathian nung betu Jehova zui tlattu mi pathum an awm a. Tua laitakin ah Nebuchadnezzar nasepna thu mang lo a, a nungta Pasian na a sem a zui mi thum om in ah. Sadrak, Mesak, Abednego te chuan kha milim kha chibai an buk ve duh lo va. Sadrak, Mesak, Abednego ten tua milim pen bel amau bia nuam lo uh hi. Jehova an zui a. Jehova Pasian zui in. Meipuiah min paih lut mah seng, he milim hi chibai kan buk dawn chuang lo. Meipualpi ah kikhe mah ta leh hih milim mai ka kun ngei kei ding uh hi ci hi. Lal chuan last warning a pe a. Kumpipan a nunung pen thu pia in. Voi khat phenglawng leh bahzate kan tum leh ang a. Aw, khatvei tamngaite i tum kik ding a. Chumi chhunga chibai in buk loh chuan rawhtuina meiah paih luh in ni ang a ti a. Tua sungin a milim mai-ah na kun kei vua leh note meiphualpi sungah hong kikhia ta ding hi ci hi. Anni pathum chuan Jehova avanga hreawm tuar an hreh lo va. Amau mi thumte in ah hih Jehova hangin a gentheih thuak ding kihta loin. Aw Lalber, kumkhuain dam ang che. Aw kumpipa, khangtawnin dam in. Meipuiah chuan min paih lut pawh ni la. Meiphualpi ah hong khia hi mah lecin. Lalpa chuan a duh chuan min chhanchhuak thei a. Topan a ut leh kote hong honkhia thei a. Min chhanchhuak lo mah se he milim hi chibai kan buk dawn lo. Hong gupkhiat kei mah leh zong hih milim mai-ah ka kun ngei kei ding uh hi. Thih an thlang zawk. Sihna hong teel zaw hi. Jehova avangin an nun kha meipuiah paih luh an thlang zawk a. Jehova hangin ah a nuntakna uh meiphualpi ah paih ding pen khentat zaw uh hi. I duh leh he milim chibai kan buk lo vang, Jehova chibai kan buk dawn. Kumpipa, bang pai zong na milim mai-ah ka kun kei ding uh a, Jehova Pasian ka bia ding uh hi. Meipuiah chuan min paih lut mah la kan Lalpa chuan a duh chuan min chhandam thei. Meiphualpi ah hong pai lecin ka Topan kote hong honkhia thei hi. Ka duh lai tak chu. Ka deihna mun san takin. Meipui aṭang hian Lalpa chuan min chhanchhuak lo pawh ni se. Meiphualpi pan Topan kote hong gumkhia kei mah leh. He milim hi chibai kan buk dawn lo. Hih milim mai-ah ka kun tuan kei ding uh hi. Halleluiah. Amen. Lalpa tana thih an thlang zawk a. Topa dinga siamna teel tawh a. Rawhtuina mei chu a sat tehlul nen. Aw, tua bangin a sat mahmah ding laitakin. A sat dan let pasarihin an tisa leh ta. A satna sagihna khanto a. Kha rawhtuina mei sat dan kha. Tua meiphualpi a sat dan ding pen. Tidim ṭawngin sawi ta ila a dai zawk ang. Tedim pau in gen leng dai zaw ding hi. Ṭawng pangngaia kan sawi hian kha meipui sat dan lutuk kha kan sawi dai vek zawk ang. Pau ngeina i pau ciangin ah tua meipi satna pen bel peng zaw ding hi. A sat dan em em kha electric bante, rel kawngte hi kha rawhtuina meiah khan va paih lut ila an ling hman lo, a luanin an luang zawih. A sat ding pen khuampi khawng, sik khuampi khawng, tua munah va pai leng kang man loin a vekin tui luanin luang uh hi. Kha meipuiah khan Isua Krista Jehova zuitute chu paih lut tur an ni a. Tua meiphualpi ah Jehova Pasian a umte kipai ding maw leh. Anmahni hreawm an pawisa lo va. Amaute in gentheih thuak ding an phurrit phur chung khan Isua Jehova hi an zui a. Amaute in ah Jesu nung mah zui tantan ahih manin. Ka thi dawn emaw an tia mi tam takin an zui ngam lo lai khan. Si ding ka hiam ci-in ah mi tampi in Jesu nung a zui ngam loh laitakin. Rawhtuina meiah chuan an va paih lut ta anni chu. Meiphualpi ah hong paisuk ta uh hi. A paih luttu mi chak an thlan chhuahte khan. A pai mi, mi thahat a teel mite. Kha mite pathum khan chawi lawng lawng a meipui an va paih ta. Aw, a mi thumte zawngin ah meipi sungah hong khia ta uh hi. Mei a sa ni a ti tichiangtu chu a paih luttute kha an hmin vek. Bangzah taka sa ding hiam cih leh a pai mite pen tua mei in hullum hi. A paih luttute kha sangpiau an chang vek. A hullumte pen bek amau sanpiuh suak ka hi. A paih luttute buhhawpah an chang. A pai mite tangcim suak khin hi. Nimahse Isua vanga thih huamte chu. Ahi hang Jesu hanga si kizote. Meipui an va thlen veleh khan. Meipi phual sungah kikhiat tak ciang. An lam ta mai a ni. Lam ta mawk uh hi. Halleluiah. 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 Meipui ah khan Jehovah thihchilh ngamte chu an lam ta. Aw, meipi sungah Jehovah a sihpih ngamte lam diahdiah mawk hi. Miten hreawm an tuar huam zawh veleh hen tah chuan malsawmna a awm. Tua gentheihna a telna mun uah thupha hotkhiatna kicingna om mawk hi. Nebukadnezzar-an meipui chu a va en a. Nebukadnezzar in tua meipi hong en in ah. Anni lah chu an lo lam si a. Amau lah hong kual lam in ah. Nebukadnezzar-a chuan engzat nge in pai luh a ti a. Hih munah bangzah hiam na pai uh? Pathum kan paih lut an ti a. Mi thum hi ka khul uh. Nimahse meipui ah khan Nebukadnezzar-a chuan pali a hmu. Ahi hang Nebukadnezzar in meiphualpi sungah mi li mu hi. Pakhat chu tunge? Khat pen kua hiam? Jehovah. Jehovah. An bula awm avangin. Amaute tawh omkhawm. Meiin a kang thei lo va. Meiin kang zo lo. Aw, meipui atanga chhanchhuaktu chu kan Lalpa Pathian pakhat hi a ni. Meiphualpi pan honkhia pen Jesu Pasian ahi hi. Halleluiah. Amen. Meipui ah khan a kang thei lo. Meipi sungah kang zo lo, kang thei lo uh hi. Aizawl a kan kohhran upa pakhatin, Pu Sang, meipui ah khan eng hla nge an sak ang le min tih pek chu. Aizawl a ka pawlpi upate khat in tua meipipi sungah bang la a sa uh tam hong ci-in ah hong dong hi. Meipui an lam khan eng hla nge an sak ang a ti a. Meiphualpi sungah a lam lai tawh bang la a sa uh tam maw ci hi. Kha kha chu chhan a har khawp. Tua bel dawn hak mahmah hi. Ka hre lo. Kithei keng. Mahse a felna zara nun nuam a ka thla vanram a leng tur chu ka fak ning thei lo vang an tih ka ring ka ti a. Ahi hangin ah ama dikna hangin ah ka kha leng ding, amah tawh tual ka leng ding cih la kiphuak hi. An sa ngei ngei ang chu chu a ti. Tua la pen samtang ding ci. Ka nemnghet a ti chu. Tua pen ka kipsak hi. Meipui a chhanchhuaktu kha kan Lalpa hi a ni a. Meiphualpi pan gumkhia pen i Topa hi in ah. Meipui in a kan theih lohna chhan kha kan Lalpa, one Pathian pakhat chauh hi a ni a. Meipi in a kan theih lohna Jehovah Pasian khat bek hang ahi a. Chu chu thihna laka min chhandamtu hi a ni a. Tua in sihna pan a honkhia pa ahi hi. Hreawm tuartute chhandamtu chu kan Lalpa hi a ni. Gentheihna pan a honkhia pa pen i Topa Jesu ahi hi. Amen. Tu pawhin mi zui a duh chuan. Aw, kua khempeuh in ka nungzui nop leh. Ama hreawm pawisa lo sela. Ama gentheih ding phamawh sa lo in. A cross puin mi zui rawh se. Ama singlamteh puin hong zui hen. Meipui atangin an la chhuak a. Meiphualpi pan hong lakhia ta. An sam meiin a kang si lo. A sam uh lah mei in zong hul lo. An kawr meiin a kang bawk si lo. Aw, a puan uh zong kang lo. Engvang nge? Bang hang hiam? Kan Lalpa hian anmahni a chhandam a ni. Aw, i Topa in amaute honkhia hi. Kan Lalpa hi zui tlak a ni a. I Topa Jesu nungzui tak hi. Kan Lalpa hi rawngbawlsak tlak a ni a. I Topa Jesu pen bel min daipih tak hi. Ka thihchilh dawn emaw kan tihna hmun apiangah hian sermon ropui a lo thleng ṭhin a ni zawk. Amah tawh sikhawm ding hiam a ci-in ah i ngaihsut laitakin ah sermon picing khat thupi khat in zel hi. Aw, Isua hnung kan zuina kawngah hian a hreawm lai apiang hi kohhran hote chuan malsawmna kan dawnna a lo ni zawk. Jesu nungzuihna a gentheih lai hun pen bel i thupha lian pen hong suak zel hi. Daniela bung 6-ah chuan. Daniel a lian 6. Daniela hi Kaldai finna zir ho zingah thiam thei avangin a ṭhianten an er a. Aw, Daniel pen sinna khat peuhpeuh a siam tungtuang deuh ahih manin ah Lal Daria hnenah an hek a. Aw, kumpi lianten zong hek zel in ah. Daria chuan vawiin aṭanga ni 30 chhungin ka hnenah ni lova, dilna nei apiang chu sakeibaknei pukah paih luh tur a ni ang a ti. Aw, Daniel in ah hih bangin ci hi, ni 30 sungin ah, aw, ngetna tuamtuam nei lote ni 30 sung meiphualpi ah kikhia ding hi ci hi. Sakeibakneite chu TV a hmuh hian a hlauhawm loh chauh a nia, a bula awm chuan hlauhawm lutuk mawle. Humpinelkai TV a i muhte lauhuai lo bek a, a taktakin mu leng lauhuai mahmah hi. Ramhnuaia sakeibaknei nena live a inhmuh chu hlauhawm tak mawle. Gam sungah sahang kam keite tawh kimu leh nak lauhuai mahmah hi. Live in ramhnuai an inhmu dawn a ni lova, sakeibaknei pukah khan an awm ho dawn a ni a. Humpinelkai kawpi ah omkhawm ding thu hi ta hi. Chutih lai chuan Daniela chuan. Tua laitakin ah Daniel in. Sakeibaknei puka paih luh kha hlau lova. Humpinelkai kawpi sungah kikhiat ding kihta lo in ah. Jerusalem lam hawiin a tukverh a hawng a. Jerusalem nga in ah tua lamah paden pawh hong hong hi. Pathian pakhat Jehovah chu a be ṭhin a. Pasian pakhat, Pasian khat Jehovah pen mitsuan in ah. Chu Pathian hnenah chuan a mamawh a dil ṭhin a. Tua Pasian pen aman mitsuan denden in ah. Chutih lai chuan a ṭhianten Daria hnenah an rawn report si a. Tua laitakin ah Daniel gamtatna pen hong kigen hangin ah, Lal Daria chuan sakeibaknei pukah paih luh turin a ti ta a. Aw, kumpipan Daniel pen humpi khuapi ah kikhia ding hi ci-in ah thu hong pia ta. Sakeibaknei pukah paih luh te chu a hlauhawm dawn tehlul nen. Humpi nek lai khuapi ah kikhiat pen bangzah takin lauhuai ding hiam? Miin Isua Krista avanga a thihchilh dawn khan, keimah avanga nunchana piangin a humhim ang, Lal Isuan a ti kha. Mi khatpeuh in kei hanga sihna a ngah leh a nuntakna hu ding ci hi. Sakeibaknei puk an paih tawh reng reng nungdamin an chhuak ngai lo. Humpinelkai khuapi ah kikhia peuhmah a dam a khuasuak om lo hi. Mahse, mahni hrehawm pawisa lo a, cross pu chunga Isua zuitu Daniel an paih lut ve ta. Ahi hangin ama nuntakna, ama gentheihna phamawh sa lo a, Daniel pen sahang kam sungah meiphual sungah khiat ding pen kizo mahmah hi. Daniel a sakeibaknei puk an han paih chu. Daniel meiphual khuapi sungah pai ding ahi laitakin. Sakeibaknei ten seh an tum ta lo va. Humpinelkaite in peh ding ngaihsun lo. Welcome an lo ti ta a nih chu. Welcome na ci uh hi. Hallelujah. Sakeibaknei control tu kha Lalpa Jehovah hi a ni a. Humpinelkai a control pen Topa ahi hi. Sakeibaknei puk a Daniel a humhimtu kha kan Lalpa leh kan chhandamtu hi a ni a. Humpinelkai kam sung pan a honkhiapa pen i Topa ahi hi. Daniel a sakeibaknei puk an zu paih luh kha na thi dawn e maw an ti lai khan. Daniel sakam kei e leu. Humpinelkai kam sungah kikhiat laitan a si ding hi kici hi. Hrehawmna tam tak a zu tuar dawn e maw an tih lai khan. Gentheihna tampi thuak in teh a cih laitak un. Daniel a hmangaih tak a lo entu chu sakeibaknei ho kha an ni a. Daniel itna tawh na mitsuan pen bel sahang humpite na hi hi. Daniel a khan a mutna bu a keng si lo va, Dunlop a keng si lo va. Daniel in a lupna ding zanpuan pua lo hi. Bedding a keng bawk si lo va. Bek zong pua lo hi. Sakeibaknei puk ah khan Daniel a buaipuitu chu sakeibaknei PLM ho an ni. Humpi khua sungah Daniel a na humbit pen PLM nupite hi. PLM ho in Daniel a kha, Nial bawih, i mutna tur a om lo a ni maw, an ti, an buaipui ta. PLM nupite in ah, Daniel aw, na zanpuan ding om lo hi maw, ci-in ah amaute na buaipih uh hi. Sakeibaknei pui lian ber khan a dul kha a dup that em avangin, Nialte, ka dulah hian mu mai rawh aw, a ti a. Tua humpi ah, humpi a gol penpen pa in ah Daniel pen anglum a lumsak hi. Bible ah chuan an ziak tawh lo, zawng buai duh suh u. Lai Siangtho kigelh nawn kei, zong nawn kei un. A ziak chin chauh sawi turin kan lo kal lo, a ziak loh te sawi turin alawm kan lo kal. A kigelh gen ding kong pai kei, a kigelh lo gen ding kong pai kei hi. A ziak chu in chhiar thiam ve vek alawm. A kigelh bel lo te lo kan sim thei uh hi. Pathian thil mak tih sawi turin kan lo kal a ni. Pasian nasepna a lamdang gen ding a hong pai ka hi uh hi. Oh, hallelujah. Amen. Daniel a chu Pathian pakhat betu a nih avangin. Daniel pen Pasian khat a bia ahih manin. Hrehawm tuar inhuamin sakeibaknei puk an paih lut a. Gentheih thuak ding kizo in ah, humpi khua sungah kikhia in. Zankhua in sakeibaknei puk ah khan a mu a. Zan tawntung sahang khuapi sungah ihmu a. A tuk ah pawh thawh a hai a. A zingsang ciang tho ngil liang hi. Daria khan sakeibaknei puk kawngkhar a zu kik a. Aw, Daniel in ah sahang khuapi kongkhak hong kiu in. Aw, Daniel, Daniel, i Pathian chuan a la hum che em a zu tih lai khan. Aw, Daniel, Daniel aw, na Pasian nang gumkhia hiam a cih laitakin. Daniel a mutui lutuk kha a la tho thei lo. Aw, Daniel, a ihmut nuam lua, zing tho zo lo. Daniel, Daniel, i Pathian chuan a la hum che em a ti a Daria chuan. Daniel, Daniel aw, na Pasian in nang hong humbit mah hiam? A thih daih tawh kha a ring. A sihna dinga a kikhia hi a. Mahse, Pathian pakhat zuitu Daniel a chu. Ahi hang Pasian khat a um Daniel pen. A lo ṭawng chhuak ta mai. Hong paukhia in ah. Aw Lalber, kumkhuain dam reng ang che. Aw kumpipa, khangtawnin na cidam hen la. Lalpa Pathian chu ka hnena a awm avangin. Topa Jesu pen ka kiangah om a. Sakeibaknei ka zawng zawng a tichip vek a. Humpinelkai kamte humcip in. Engtin mah min ti lo, ka la dam a ni. Bangmah hong cih lo na ka cidam hi. Sakeibaknei puk ah khan sakei khan an seh lo. Engvangin nge? Humpi khua sungah amau a kikholh theihna bang hang hiam? Keimah vanga nunchan apiangin a humhim ang. Kei a dingin nuntakna bei dinga a kipia zo in a nuntakna hu ding a cihna. Sakeibaknei puk aṭanga Daniel an han la chhuak chu. Humpi khua sung pana Daniel lakkhiat tak ciang. Sakeibaknei ho khan lung a leng lutuk, an ṭap pur mai a ni. Humpinelkaite a lungleng lua in ah kap kei uh hi. Engvang nge? Bang hangin maw? Pathian mite chu an ngaihawm ṭhin alawm. Pasian mite ngaihhuai thei lua hi. Hallelujah. Amen. Pathian mite chu an bula awm a nuam ṭhin alawm. Pasian mite tawh kikholhkhop nuam hi. Sakeite pawn Pathian mite bula awm hi nuam an ti ṭhin. Sahang kam keite Pasian mite tawh kikholh pen nuamsa zel hi. Daniel an la chhuak a. Daniel kilakhia ta. Sakeibaknei ho zawng zawng khan. Humpite. Daniel a khan hmu phak tawh si lo a, an Daniel a galmuh zo nawn lo. Nimahsela Daniel a pailuttu, hektute kha. Ahi hang Daniel a hek a, a khullumte. Sakeibaknei pukah an han pailut ve a. Aw, humpinak a kawpi sungah hong kikhia kik in ah. Isua hmangaihna zuitu an ni lo a khang chu hel, ertute an nih avangin. Jesu itna tawh zuite hi lo in ah, a lehdote ahih manin. Sakeibaknei pukah an pailuh ve leh khan. Aw, humpi kua sungah hong pai kik tak uh ciangin. Daniel ang an ni ve lo. Daniel tawh hong kibang nawn lo. Sakeibaknei khan ha hum chungin an lo man a. Humpi in ah a kam na ka in na dawh a. An pawt sawm a. Aw, balzan in. Big Babul-ah an hmang zo vek. Aw, nakpi tak kimawlpih mai ta hi. Thelret-ah an hmang a nih chu. Aw le, tua bang bawl siau hi. Tua bang dan in an ne gawp uh hi. Aw, hrehawm tuartute hi harsatna lak ata Pathian a chhanchhuak ṭhin. Genthei tuakte aw, haksatna mun pan Topa'n honkhia zel ta hi. Nang erawh chu engkimah fimkhur la. Nang na hih leh bangkim ah citak inla. Hrehawm tuar la. Gentheihna thuak inla. Chanchin ṭha hriltu lam hna thawk la. Pasian na sem inla. I rawngbawlna kha hlen rawh. Na nasepna na ma tun in. Lalpa kan zui hian a nuam vek lo. Topa nung zuihna nuam kim sam lo hi. Abraham a pawn a Pathian a zuihna ah khan. Abraham in zong a Pasian a zuihna ah. I fapa Isak hi Moria ramah halral thilhlanah va hlan rawh a tih lai khan. Na tapa Isaac Moria mual ah paipih in ci-in a kal laitakin. Abraham a tan khan Hallelujah tih a har dawn lutuk alawm. Abraham a dingin Hallelujah cih ding pen haksa mahmah ding hi. Nimahse hrehawm tuar chungin Moria tlang a pan a. Ahi hangin a gentheih tuakin a Moria mual lam hong zui a. Isak a chu halral turin a buatsaih a. Isaac pen bel mei hatau biakpiak dingin a kithawi pia. Chutiang a buatsaih hnuah chuan khata khan Jehovah Jireh lo thleng ta. Tua lai munah Jehovah Jireh hong kisik mawk hi. Hallelujah. Amen. Jehovah Jireh lo thlenna chu harsatna piah lamah hian. Jehovah Jireh hong kisikna pen haksatna gulgah khat ah hong kisik hi. Abraham a chuan Pathian malsawmna a dawng ta a. Abraham in Pasian thupha ngah ta. I fapa pawh ui lova ka tan i hlan phal avangin. Na tapa neihsun kei adingin itsik lo na hih manin. Tunah chuan Pathian tan i inhlan ta. Tua ahih manin tu-in ah Pasian adingin nong kipiakna. Chuvangin malsawmna ka pe dawn che a ni a ti ta. Thupha tawh dang kong dawntuah ding hi. Vawiinah hian Isua Krista tana hrehawm tuartute hi. Tuni-in ah Jesu adingin a gentheihna thuak mite aw. Lal Isua hnen ata malsawmna ropui an dawng ṭhin. Topa kiang pan thupha lianpi kingah den ding hi. Kan rawngbawltu. Ui Pasian nasemte. Unau Tuanpi a pawh. Unau hiah Tuanpu. Harsatna ruama awm mah se. Haksatna ruama a khawl laitakin. Zaninah a lam thei zawkte hi a va ropui tak em. Tuni takin a hong lam zo cih mawk pen Pasian thupha hi. Kan hrehawm tuar hi pawisa loin i lam ang u. Genthei loin ah lametna bei lo nungta ding hi hang. Kan lungngaihnate hi. I sinkhamnate. Tuar chungin i lam ang u. Aw, thuak kawmin lam ding hi hang. I fate vangin i rilru a hah pawh a ni mai thei. Na tate hang na lung zong kham zong hi thei hi. Chu chu chak lohna'n hmang suh. Tua pen thanemna nei kei in. Lam zel rawh. Lam zel in. Amen. I pasal avangin i lungngai a ni mai thei. Na pasal hangin na sin zong kham mai thei hi. Mahse hrehawm tuar kha buaipui lo la. Lam zel rawh. Tua gentheihna kihensak kei in a lam zel in. Chutah chuan Lalpan i hrehawm tuarna chu a chhawk dawn che lawm. Tua na gentheihna khempeuh pa Topa. Tuarna piah lamah hian malsawmna lo thleng ṭhin. Thuakna thupha lianpi tak om zel hi. Kohhran upa Zasiama chu. Ka upa Zasiam pen. TB a vei a. TB natna vei in ah. Hmanlai chuan a tihdam theih lo va. Nidangin a kidamsak zo lo hi. Khaw pawnah in an saksak a. Khuapaw lamah inn bukno khat kilamsak a. A chaw tur an va pe a, a petute pawh an tlanchhe ṭhin a. Aw, a an ding kipuak zel in ah, a piate zong taisia zel uh hi. A nupui pawhin a chaw tur a va pe a, a bulah awm chak ngawih ngawih mah se an awm ngam lo va. A zi in zong a nek ding an pia in ah, a kiang a om nop hangin a taisan kul zel a. A tute pawh kha ngai ngawih ngawih mah se, TB avang khan an bulah an awm ngam lo va. A tute zong ngai mahmah te, TB kilawh ding launa hang a tute zong om khawm thei lo in. Mahse hrehawm tuar lai tak chuan Lalpa nen an inpawl ṭhin a. Ahi hang gentheih thuak laitakin Topa tawh kikholhna ngah zel a. A thih dawnah hla a phuah a. A sih ding ciang la hong phuak in. A hla phuah hi a ropui khawp mai a. A la phuah pen thupi mahmah hi. Ka hnukchah hun a lo thlenin. Ka laitah hun hong tun ciang. Hmangaihin min hruai la. Itna tawh kei hong dawntuah inla. Ka hlau lovang thihna lui chu. Lau lo ding hi ing sihna lui guam. Hlimin ka lo kai ang. Lungdamna tawh kong kahto ding hi. Miten tuarna piah lamah hian Pathian malsawmna ropui an dawng ṭhin. Mite thuakna lui gal khat ah thupha na ngah zel uh hi. Lungngaihna an paltlang hnuah hian sermon te an dawng ṭhin. Aw, lungkhamna, sinkhamna a nawk An ṭah zawih zawih hnuah hian Pathian Thlarau Thianghlim malsawmna an dawng ṭhin. Mittuite a kiat ziahziah a kahkah thupha ngah zel uh hi. Chuvangin zaninah hrehawm tuar turin kohhran hote inbuatsaih ang u. Tua ahih manin tuni-in ah haksatna khempeuh thuak dingin ah pawlpi mite kiging ding hi hang. Kan hlim lai takten i vok thawh rawh tih a lo kalten amen a har khop a. I lungdam i gualnop laitakin ah, i sinkham laitakin ah, na vokte hong pia in, na bawngte hong pia cih ding haksa a. I bawngthaw a lang min an ron tihte a puangtu ka huat a ol khop mai a. Na bawngte pia khian ci-in ah a genkhia ding zong hong baih thei mahmah hi. Mahse chu hreawm paltlang chuan he rawngbawlna hi i thawk ang u. Ahi hang gentheihna nawktan suakin ah hih Pasian nasepna pen pi ngaihsut ding hi hang. Isua nungzui turin hreawm tam tak tuar chungin. Jesu nungzuihna haksatna tampi tak thuak kawmin. A rawng in lo bawl zel ang a. A na sem khawm zel ni. Biakin sakna leh thil tih tur kawng tinrengah biakin lamna le nasepna tuamtuamte ah. Lal Isuan mal a sawm ang che u. Topa Jesu in thupha Lal Isua fakin awm rawh se. Topa Jesu min phat in om ta hen. Lal Isua ropui rawh se. Topa min thupi ta hen. Zaninah hian. Tutakin ah. Isua Krista hming avanga hreawm tuarna kawnga tlanchhe lo turin. Jesu min hangin a haksatnate a taisan lo dingin. Huaisen taka ke pen zel turin ka ngen che u a. Haksatna tawh lam a pai zel dingin. Thianghlim kal hmasate zawng zawng kha. A paisa mi siangthote. Thingzaina zaibunin an awm a. Singat tawh kitumtan zong om a. Telsova thlakin an awm a. Belsova kikhiat zong om a. Beram vun leh kel vun sinin an vakvai a. Aw, kel vunte kisilhsan vakvai uh a. Tlangah te, pukah te, khuarkhurumah ten vak an vak a. Mual a guamah a, aw, vakvai in om uh hi. Chungte tan chuan khawvel hi awmna tlak a ni lo va. Aw, tua ahih manin a leitung pen omna tak zong hi lo hi. Nimahse thawhlehna ṭha lehzual an chan theih nan. Ahi hangin ah thokik nuntakna ngah Isua hming avanga tuar an thlang zaw. Jesu min hang gentheihna ding na teel zaw. Halleluiah. Amen. Keini pawh Isua Krista hming avangin phurrit lo thlen chang awm mahse. Eite zong Jesu min hangin a van gikte i puak hun lawng chungin Lalpa rawngbawl ula. Lungdamna tawh ama na sem dingin. Lasa chungin amah lo kal ṭhin rawh u. Lasa kawmin ama biakbuk a pai ding hi hang. A hnungzui zel turin Lalpan mal min sawm ṭheuh rawh se. A nungzui zel dingin a Topa a tate thupha pia kim ciat ta hen. Lalpan a thu malsawm rawh se. Topan a thu thupha pia ta hen. Amen, amen, amen. Pasian thu manpha i ngaih theih, i khadamna dingah i ngaih theih, hih bangah hun manpha hong pia tawntung Topa minthanna tang ta hen. Ka speaker gen mah bangin ah, khuavak thei kei hen la, Job gen bangin kikhenna om thei kei hen la, i kikhop, kikhawl thei kei leh uthuai sa mei maw? Ahi zong leitung hi in ah, nai pai to, nai pai to ziahziah in ah, hih phial mah ta se leh a tate ama nopsakna tawh Topa in hong tonpih a, tu in ah, i gen nop tampi tak om lai in, i sak nop tampi tak om lai, hih phial mah ta se leh, i sanggamnu khat beh i sam mai lai dial le guai. Sam ziahziah leng hi lo ding maw taw. Amah zong tawl phial in cin, zong gim phial in cin, a market bang a pai man het lo uh hi in ah, zing ciangah ciah mai ding hi in, a hun om vet, hun hong om vet lo in ah, ahi zongin ah, a tawl thei lo bangin ah, siktha nei bangin ah a kithuahpih hi mai a, Topa in hatna hong piaksak hen la, damna hong piaksak hen la, ci i gen nuam a, tua khit tak ciangin ah piakkhiatna, a kihel mimal khat ciat tungah nakpi takin a pawlpi kilungdam mahmah hi cih zong gen phapha nuam hang in, amah i sam ding a, i den ciang ka sap khit tak ciang i dingto dih a, tua khit tak ciangin ah, hunte khakna, hun zawh lungdam kohna zong revival pen kikhak ngei lo maw? Revival service pen kikhak ngei lo in, theihsa mah bangin ah, kigin ni ahi zongin ah, Nipi ni tak ciangin ah, hiah Pi Sang in ah, ministry nasia takin ah Pasian thu hong gen ding ahih manin ah, Khazih sungah unau sanggam a kuamah ciat, Sani ni nitak nai 7 in ah, kikhop i kipan a, Nipi ni ahih leh a ngeina mah bang nai 2 in kipan hi hang cih zong, kizawn phapha hi hang. In a kuamah ciat tungah nakpi takin lungdam cih zong kiko phapha hang in ah. Hei, lawmthu soi tur tam tak kan nei a, kan ba a, engmah soi tawh loin, unaunu la Sangte kan ko leh hi kan cak sia, a hah dawn ti chu kan hria. Mahse, khawngaih takin hei, pulpit lam lo pan ta, lo pan sela, zai rong bawl turin voi khat kan ko leh ang a, chuan i a tur apiangin hei, fakna, Lalpa fakna, chawimawina kan nei dawn a, ama zarah. Chuan i kan senior pastor, Sia Michael in zanin inkhawm banna malsawmna, a lo pe ang a chuan, A naktuk ah, tuk leh ah, lehpek ah, Lalpa chawimawi he hmunah hian kan intawng leh dawn a ni tih chu ka sawi leh nawn duh e. I unaunu Sangtei, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei le. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei le. Hih mah i koi hoih zaw peuhmah hiam ah. A hoih dan kibang lian ve aw. Amah aw pan hoih bang in ci ei. I sawi duh eng emaw ni a om chuan i sawi a ngah chuan aw. Eng hla nge ka sak ang aw, ti kha ka ngaihtuah. Zanin ah hianin ka lawmna pakhat ka sawi hmai kan sawi leh duh a. Ka lungdamna khat hong gen zal nuam ing. Aw, ka hla hi in lo ngaithla ṭhin tih a hriat a, eng nge ni kan sak khan in lo hre em em mai a, hei hi a mak ka ti a, chuvang chuanin ka lawm em em a, in za chungah lawmthu kan sawi a. Ka late ka sak tak ciangin ah, ka late pen ngai zel cih hong tel mahmah ing a, na thei mahmah vua, tua pen angtang mahmah ing in ah, a vekpi tungah ka lungdam mahmah hi. Ka rin phak bak a ni. Helai hmunah kan lo kal ang a, eng hla nge ka sak ang aw tih te khan ka rilru kha hah a, mahse, helai hmunah chuan ka hla in lo hre em em a, chuvang chuan ka lawm em em a, ka haw tawh dawn a, chu chu kan sawi duh nih chu. Ciah kuan ding ka hih manin ah hong gen nuam ing. Bang kong tun ma deuh in ah bang la ka sa tam aw, la sa leng a kithei tam aw, ci-in ka lungsim sungah nuam mawh mahmah in, ahi zongin ah kong tun khit tak ciangin ah ka late na thei mahmah uh a, ka suak ta mahmah, nuam ka sa mahmah hi ci hong gen nuam ing. Pathian hlasak hi ka damna a ni a, chuvang chuan YouTube channel kaltlang te khanin eng nge tunlai khawvelah chuan rawngbawlna hi a zau tawh em em a, internet te a ṭha a, chuvang chuan lo ngaithla zel tur pawhin kan sawm bawk cheu ni. Pasian min phat a lasak pen ka damna, ka hatna zong ahih manin ah, tulai media hat hun zong ahih manin ah, late thang piaksak na ngaihsak zel un. Amen. Chu chu ni mai sela. Aw, eng nge ni, amen. Inthlahna hla eng nge ka sak ang aw ti kha ka ngaihtuah a. Ka duh em em ṭhin. Kan lo zong thiam ang em aw? Mangpha kipaihna la sa ding ka hiam ci ka lungsim sungah om in ah, zong khawm ni, i lungsim tawh zong khawm ni ci ei maw. Zion khua var tawh rawh ti kha. Zion khua hong vak ta hen cih tua hong sa ni ngei ci ei maw. Aw, an mu, an mu e, aw. I vekin a dingto ni ei guai, Pasian min phat khawm ni ei. Amen. Halleluiah. Rinin ka thlir ṭhin aw, ka lal le ka khuapui, a ram ngaiin ka ṭap vongvong ṭhin. Lungduhte kimna le ṭhen lohna ram. Aw, Lalpa ropui ber rawh se. Amen, amen, amen. Sia Michael hong paito henla, hun zawh lungdam kohna hong neihsak dinga, zingtak ciang kikhen ding i hih maninah, i khualliante cidam takinah amau le mun le mual ciat a tunna ding un zong ama lungsim a om bangbang aman lungdam kohna hong nei hen uh le hun zawh lungdam kohna. Aw, kan inṭhen dawn tak tak a ni a. A kikhen dih maw ka nga. A yang Topa ni omna takah thupha hong pia dih hi. Tua bek tham loin tuni a khaici tuh khempeuh, sermon a khaici tuh khempeuh, sum le pai a khaici tuh khempeuh, silh le ten a khaici tuh khempeuh, nek le dawn a khaici tuh khempeuh, i khaici Topa in hong posak dih hi. Topa in minthanna tang ta hen. Mizoram ah thusawi thiam lo kal zel se tih kan chah duh a. Chuvang chuan Mizo leh Zomi hi a hawrawp a dang lo a, a tawp zawk Zo a nih chuan Mizo a nia, Mi a nih chuan Zomi a nia, khatiang mai a nih kha. Mizo, Zomi, Zomi, Zo, Zomi, Zo, kha a ni mai. Kha vang chuan unaute kan ni a, kan awmna apiangah hian ṭawngṭainain inthahtham lo ila, hre reng la ka duh a. I awmna peuhah Topa kiangah thu ngen dingin a, Topa'n a tuni a thupha hong piakte lamdang ka sa a. Tua man tuni, zanin chu bawkte khawh hial kan van chak em. Pu Sanga tan pakhat. Pu Sangte tan pakhat. Pi Sangte tan pakhat. A Sanga te pakhat. Eli pa, Pu Kapa tan pakhat. Hi Kimsan a dingin buk khat lamsak in khawng tengsak lih leh nuam a ngei. Kan van hlim dawn em. Pasian hong hehpihna tawh Zomi Pentecostal pen cian a nuam turin Pathian in, Zomi Pentecostal Pathian in malsawmna tamtak min vur a. Zanin chu ka thlarau rongbawl tur pakhat chu damdawi sem kha a nia, chuleh thlarau rongbawl tur pakhat a lo kal leh a, hi kan thusawipa thusawi a tan chuan hetah bawkkhupa voi khat vel amah thlarau a lo thleng a tia entir hi a ka rilru a om a, mahse ka thawk chhuak lo a. Tle lo kan ti tawh lo a, ka thlarau a putar tawh a. Chuvang chuan hlim pawh kan hlim a, nuam zungzung ei maw guai tuni in. Bangbang a ta zong Pasian nasepna thupi tak i tung hong tung a. Tuni in eite i tuah khak ngei loh thupha, i lawn khak ngei loh thupha, i muh khak ngei loh thupha, i zak khak ngei loh thuphate tuni in ah thupha tampi tak leh Trinity ahih loh dan i Pasian pen hong hilh cian lua kisa in ah, theologian te hong khempeuh hell sung den na mai hang in ah. Halleluiah. Tua bang upna neite hi hang ei. Angsan takin kalsuan dih hi hang. Pasian in tuni a na thuphate uh Topan damna, damsawtna a thak a thupha hong pia dih a. I nuntakna ahi bangin ah tuni in i pute, Mizo gam a i pute hong pai man ah i khamuang mahmah hi. Pasian nakpi tak na sem ahih man ah piakkhiatna zong nasa taka na piak uh pen, ahi laitakah kei a siapa dana ka om tak ciangin ah ka lung a dam mahmah mai a. Ka tate i gamtatna ka theih ciangin hih zah kana ka lungdamna om tuan lo hi. A nek a dawn kicing tawntung kei mah taleh Topa a dia i piakkhiat himhim pen Topa deih ahi hi. Pasian pen hong kipiakhia Pasian ahi a. Ei zong i piakkhiat hong deih hi. I piakkhiat theih ciangah i nuntakna pen bang hi a Kawlte pau in a lo sia a move ahi a, ahi ngaihna kiphawk ahi. Tua in ka lungdam in a Topa kiang vekpi in thungetna nei khawm leng uh ting. Bang bang mah a ci zong hih laitakah Pi Sangi pen Saturday maw, Sunday sung aman sermon na nasataka hong zang dih hi. Pi Sangi zong a dawi lo khat hi. Topa nong nak zatsak mahmah dih a, ei Pentecostal mite pen tunglam pana thu tawh a kalsuante i manin ah Pasian gualzawhna tampi tak i ngah dih lam ka lungdam mahmah hi. Tua man tuni in ah thugenna tampi takte a kinei a, kei bang hizah cianga amau thugen ka ngaih hang zong lim ngaih tam ngaih khol lo in ah, hong ciangin ah Mizo UPC te bang zong amau hong post in ka ngai a, i Pu Ral Rin Sang i thugen bang pen tampi tak zong na ngai ing. Hong pai dih tak ciangin ah Pu Sang Thang ahi zong, Pu Ral Rin Sang ahi zong a sermon te ka ngai a, tha ka ngah mahmah. Pasian gualzawhna tampi tak i muh banah tuni in ei a ngaih bek a ngai hi lo in ah, den a sermon team linate maw, a limna, a linate eite tungah tu khaici hong tung ta hen. Team lina hi ngei. Team khatna hi lo, a team nihna zong hi lo, a vui, a ne bek hi lo, a vui pha nuam bek hi lo, a gensia nuam bek hi lo in ah, a tawpna tak ciangin ah haksatna khempeuh thuak a Topa gamah Paul in ah lai hong khak in ah gentheihna tampi thuak in ah Pasian gam i lut dih cih hi mai, amah hong hehpih nepna maw. Tuni in Topa sungah tha la in ah i ngah thuphate deihtak a kiptakin khotakin ah lencipa i ciahpih theihna ding vekpi in ki-apna nei in, a tawpna ken hun hong tawpsak ning ei. Halleluiah. Halleluiah. Topa ka lungdam hi. Na tate nung itnate lian mahmah. Hih zah ciang kalsuanpih Topa Pasian minthanna gualzawhna pahtawina khempeuh tong ta hen. Tuni in Topa, Pu Hasan, Topa, Pu, Halleluiah, Topa, Lal Ral Sang ahi zong Topa, Pu Ar Sang Thang ahi zong Topa, Halleluiah, Halleluiah, Topa, Halleluiah, Topa, Sangte ahi zong Topa Pasian aw, Pa Kapa. Tuni in Topa, hih laitak Kim San ahi zongin, Daw Sang ahi zong Topa, tuni in ah hih lai hong pak kikhawm khempeuh, Topa, Bualgin pan ahi zongin, Halleluiah, pawl tuamtuam pan Topa, Grace Church pan ahi zongin, Shalom pan ahi zong Topa, Halleluiah, LPC pan ahi zong kikhawm khempeuhte in ah, hih laitak ah ZPC pawlpi ah lungsim kikhatin, ngaihsutna kikhatin, thupha kingaihsutnate kikhat a Topa ka omna ding tate thupha hong pia. Ka lungsim le ka ngaihsutnate uh Topa ka omkhawm zelin, unau ka upna khat bek, baptaina khat bek, Pasian khat bek, Kha Siangtho khat bek tawh Topa tui banga luangkhawm den dingin na tate thupha hong piaksak in. Topa, hih laitak Pu Topa Ar Sang Thangte a kipan Topa, tuni laitak ah Kaisin Mangte uh, chief guest te, a hawhna a ciahna a cidam le lungnuam takin, aw, Mizo gam a tun dongin nangman thupha hong piaksak ta in. Halleluiah, Topa Pasian, laitak ah Topa, hih na tate biakpiakna a zangte, online pana a ngaite a kipan hih thu manphate, vantung guahtuite zusak inla, khaici manpha bang tuh a, khaici manpha bang a po a, mi tampi takin a pianthakna gupna vangam a tun lawhna dingin thupha nong piaksak dingin hehpihna kong ngen hi. Hih cungah Topa Pasian, tuni a chairman hong sepsak Sia Khup ahi zongin, kam hong lehsak Sia Thang ahi zongin, tuni in Topa, hih laitak a kihel khempeuhte tungah nangma minthanna hong kilangsak inla, na gualzawhna tawh nangman Topa kote lungdam kawma, to lungdam a lasa kawma nangmah pahtawi den dingin thupha hong piaksak inla, tuni in Topa, America gam sunga Zomi ahi zong Topa Pasian, tuni in a pawlpi mi khempeuh, Pentecostal pawlpi tate khempeuh mahmah zong amau omna takah a ngai kha khempeuhte in ah thupha tampi tak ka ngahna suak a thupha nong piaksak ding leh, tuni a Topa hong pai na tate taksa damna, kha damna le lungsim damna, suahtakna tawh na tate nong tunsak nang thupha nong piaksak hehpihna kong ngen hi. Ka pute uh le Topa, Zinmangte cidam takin Mizo gam, India gam a tun dongin na tate nangman Topa zi le tate innkuanpihte kiang dong a tun dong thupha hong piaksak inla, cidam le lungnuam tak a kimuh kik zel nadingin a hun simin na tate nong kituahpih nong makaih zel dingin hehpihna kong ngen hi. Halleluiah! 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 I Topa Jesu Pasian hong itna, hong hehpihna le hong itna, hong cinna, hong kepnate, Kha Siangtho tawh hong kithuahpihnate khempeuh le upna innkuanpihte zongin eite khempeuh tungah, leitungah bei dongin Nazareth khuami Jesu min a thakin om den ta hen. Topa Jesu min tawh revival hunte a tawp dong kalsuanpihnate Jesu min tawh lungdam ko kawmin thu khempeuh Nazareth khuami Jesu na min siangtho sungah na hehpihna ngen lungdam thu kong ko hi. Amen. Lungdam ei le. Topa minthanna tang en uh le. Topa thupha.